og velkomin að Rauða borðinu. Það líf og fjör við borðið sem endur nær. Hér í lok kvölds kemur Arnar Már Ólafsson ferðamálastjóri og ræðir þá stöðu sem geti komið upp ef flugferðir Play til og frá landsins leggjast af. Hann segir að áhrifin yrðu engan veginn nálægt þeim skala sem var þegar WOW fór á hausinn. Björn Þorláksson ræðir við Arnar Má þetta og fleira sem tengist greininni. Þar á undan fáum við stúdenta, eða öllu heldur fór ég á og heimsótti stúdenta í Háskóla Íslands, en stúdentarhreyfing No Borders vakti athygli á því í síðustu viku að stór hópur af erlendum nemum fengi ekki að hefja nám sitt og lenti einhvern veginn í bjúrókrasíu á milli Útlendingastofnunar og háskólans. Ég fór og kannaði málið. Þá Ragnheiður Davíðsdóttir með viðtal við Guðnýju Helenu Guðjónsdóttur, félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar og Ástu Aðalsteinsdóttur, öryrkja og einstæða móður. Gunnar Smári ræði við Ragnar Baldursson stjórnmálafræðing herstyrk Kína og hvernig stjórnvöld þar meta hraða uppbyggingu hersins og hátæknilega hergagnaframleiðslu. En við byrjum á Björgu Evu Erlendsdóttur hjá Landvernd sem ræðir bull og stólin hugtök í leit af olíu og gasi á Drekasvæðinu. Björn Þorláksson ræði við hana hér eftir stuttar auglýsingar. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurum minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýju kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við höldum áfram umræðu okkar umhverfismál. Hnattræn hlýnun af völdum manna, hún olli sérstaklega það bil 6.500 dauðsföllum vegna hita í Evrópu samkvæmt nýrri skýrslu faralds- og loftslagsfræðinga. Nú, við höfum sagt frá því eins og fleiri fjölmiðlar að stórauknar líkur eru á að losun gróðurhúsalofttegunda og þessar fyrrnefndu hnattrænu loftslagsbreytingar gætu skert möguleika Íslendinga til búsetu, kippt fótunum undan okkur vegna breytinga á golfstraumnum sem gæti hikstað verulega. Á sama tíma og sem sagt við erum alltaf að fá alvarlegri fréttir af svona málum og við erum jú með skuldbindingar í Parísarsamkomulaginu, þá mjög mikil umræða til dæmis bara í dag olíuleit og gasleit á Drekasvæðinu. Forsíða Morgunblaðsins undirlögð á því. Fyrsta frétt sem ég las á RÚV í morgun, hún viðskiptaráð að tala tugþúsundi milljarða sem gætu verið í kortunum. Það var umræða á Alþingi þetta núna í morgun og manni finnst þetta eitthvað sérkennilegt. Þetta gengur ekki alveg saman. Ég heyrði í umræðu á Alþingi í fyrra kvöld held ég að hafa verið. Þá var Miðflokkurinn með sína tillögu þessi mál að þetta væri stórkostlegt tækifæri fyrir Austfirðinga og þeir tekið að hafa með okkar jákvæða vistbor að segja. Við myndum bara flytja olíuna eitthvað annað.
þar sem hún brend einhverstaðar annar staðar og það eins og til dæmis að því ég nefndi Golfströmmin áðan, það eins og að sumir átti sig ekki á því að sá bruni, hann hefur áhrif á okkar lífsskilyrði hér, hvort sem hann suður í álfu eða hér, en sem sagt svona til þess að aðeins að reyna að ná böndum á þetta, skilja hvers vegna þessi umræða fer fram, komin hingað Björg Eva Erlendsdóttir hjá Landvernd. Ertu velkomin. Takk fyrir. Hvað heldurðu að skýri svona þennan, mér líka við að segja, ofsa áhuga sem að hefur til dæmis verið í fjölmiðlum síðustu daga, það bara, ef maður til dæmis hlustar á bylgjuna, það bara allir, bara heilu dagarnir eru undirlagðir af einhverjum möguleikum á ævintýri sem að bæði rannsakendur þessa hafa blásið af hér á árum áður og ekki sér talað um siðferðislegu skuldbindingar að reyna frekar að kæfa þessar raddir og láta þar ekki vera ráðandi, heldur vera að vara við losun. Já, nú erum við hér að ræða þessa mögulegu olíuleit þótt að þú sért kannski að vissuleita að segja að þetta sé eitthvað sem að bara ætti ekkit einu svona þurfa að vera í umræðinni, en þetta kannski svolítið einkennandi fyrir upphrópunarpólitík og upphrópunar fjölmiðlun líka, að ef þú getur komið fyrirsögn þar sem stendur ævintýralegur ávinningur gæti fyllt bara leyfum til rannsókna á olíuleit, að þá sér maður að þetta á hitt skilt við svona alvöru blaðamennsku, heldur ekki alvöru skýrslu, og það er viðskiptaráð sem gerir þetta og hljómar þá bara eins og einhver deild í miðflokknum sem ætlar virkilega að slá sig og lofa gull og grænum skógum, og svo þegar maður fer að skoða þetta eins betur þá byggir þetta á svona hinum og öðrum vangaveltum og það öllu snúið á haus og þetta umhverfisvænasta olía í veröldinni ef hún fyndist. Þannig að ég myndi segja þetta að í staðin fyrir ævintýralegan ávinning þá ætti að standa bara þannig ævintýralegur þvættingur. Því að þetta það og ég held ekkit að þetta svona bólu umræða. Og ég held ekki að það sé nein sérstök ástæða til þess að taka mikið mark á henni og ekki hugsa hana nema það að það væri kannski mikið tilefni til þess að bæta bæði stjórnmál og fjölmiðlun, þannig að það sé ekki verið að nota dagana í svona bull. En það finnst mér. Já, mér finnst svolítið mikill munur á því hvort við verjum miklum tíma, orku og einhverju umhugsun í það að velta fyrir okkur, segjum sem svo að það væri eitthvað gullæði í kringum eitthvað nýjan fiskistofn sem væri að nálgast Ísland og eitthvað svoleiðis og hefði engin neikvæð umhverfisáhrif af því að veiða þennan nýja stofn. Mér finnst að það skiptir svolítið miklu máli hvað við erum að tala þegar við erum að tala um þennan stórkostlega ávinning. Bara svo ég nefni aftur siðferðislegar skuldbindingar og lagalegar skuldbindingar. Ég botna ekkert í þessu. Nei, nú eigum við eftir að sjá hvort það verður eitthvað, hvort þetta bara bóla sem dettur eða hvort að þetta verður eitthvað meira til umræðu. Nú ný afstaðið umhverfisþing og þar var nú talað meira friðun sjávar heldur en olíuleit sem betur fer. Já. Og það var talað að nú þarf að fara að friða svæði í hafinu og það væri náttúrulega kannski eðlilega að ræða það í framhaldinu, kannski verður einhver vitræn umræða í kjölfarið, en eins og viðskiptaráð stillir þessu upp og bara gleypt hrátt, virðist vera alls staðar og tekið upp á Alþingi. Ég heyrði það ekki, en ég get mér þess til að það hafi verið Miðflokkurinn sem að vakti upp þessa umræðu. Í morgun? Í morgun. Já, það var Snorri. Já, talaði Jóhann Pál. Þannig að það kemur heldur ekki á óvart og það mjög gaman að vera í pólitík og geta átt greiða leið í fjölmiðla með því að lofa ævintýralegum ávinningi og ofboðslegum gróða fyrir samfélagið og allt og alla. Auðvitað það vinsælt. En það ekkert sérstaklega ábyrgt og það ekki, þetta bara að sjálfsögðu á móti allri stefnumörkun sem hefur verið í landinu og viðskiptaráð finnst mér
daldi einkennilegt ráð og áhugavert að sjá að inn í viðskiptaráði eru alls konar fyrirtæki og stofnanir sem að maður myndi ætla að vildu láta taka sig alvarlega og til dæmis í umhverfismálum. Ég skil ekki alveg hvernig þau geta verið þar eins og Grænvangur, Landsvirkjun, Landsnet, allt mögulegt. Þarna mikið samansafn af fyrirtækjum sem að ég get ekki ímynda mér að geti staðið á bak við þessa skýrslu eða hvað þetta nú sem í fjölmiðlum núna. Ég hóf einganginn á að vitna til mannslífa, 1000 mannslífa sem að töpuðust í sumar vegna hnattrænna loftslagsbreytinga á mannavöldum og mér hið siðferðislega nokkuð ofarlega í huga þegar kemur á því að fjölmiðlar sem að þú hefur aðeins verið að koma inn á að þeir svona taki ákvarðanir og rammi inn sitt, velji hvað á erindi og hvernig og svona. Ég var nú með Stefán Eiríksson útvarpsstjóra hérna í stólunum þar sem þú situr í gær og við vorum að fara svona yfir ýmislegt sem var það Ríkisútvarpið. Ætti maður til dæmis að gera þá kröfu til fréttamanna almannaútvarpsins að þeir stökkva ekki alveg á svona vagna með sama hætti og sumir einkamiðlar að minnsta kosti að tala eitthvað ævintýri, gullævintýri. Sko nú það þannig að viðskiptaráð hefur mikinn einhvern þann sess í íslenskri samfélagsumræðu að það það á greiða leið í fjölmiðla og það tekið ákveðið mark á því sem viðskiptaráð segir og það kannski ekkert furðulegt miðað við þá sem öll þau fyrirtæki sem eru í viðskiptaráði. Þetta bara atvinnulífið eins og það leggur sig. Þannig að það sko, ég ekkert á því endilega að það eigi að sleppa því að fjalla hugmyndir viðskiptaráðs en það þarf hins vegar að gera það á dýptina. Það þarf að skoða þetta gagnvart skuldbindingum Íslands í umhverfis- og loftslagsmálum. Þannig að það þarf bara að fjalla þetta allt saman en það þarf að gera það á yfirvegaðan hátt og ekki þannig bara að þarna eitthvað sem að getur fært landsmönnum öllum ævintýralegan gróða og mikla velsæld í áratugi. Það aðeins svo billegt. Já, og einhvern tímann hefði manni fundist upp á balansinn í svona fréttum að þegar einhvern tekur ákvörðun að segja fréttum þennan stórkostlega ávinning sem getur verið handa við hornið sem þetta ekkert bendi til að sé handa við hornið vegna þess að það eru allavega 2 fyrirtæki búin að skoða þetta og komist að það væri ekkert að finna og ekkert vitið í þessum hugmyndum. En þegar maður sem sagt skoðar fréttu með svona fyrirsögnum ævintýrlega ávinning þá finnst manni að bara upp á balansinn og þá ég bara tala siðferðislegt álitum á líka að í sömu frétt ætti að vera einhver hluti fréttarinnar skaðan að bruna jarðeldsneytis og svona markmið og framtíðarspár og allt það. Minnst þetta vanta? Er ég bara einhver gamall kall út á túnni? Sko, við skulum leikslokum að leikslokum með þetta vegna þess að gott og vel það búið að fjalla þessa skýrslu viðskiptaráðs en umræðan væntanlega ekki búin. Og á þessu eru nú heldur fleiri hliðar og það líka stefnumörkun stjórnvalda og það hefur bann við olíuleit líka mál sem hefur verið til umræðu og ráðherra orku og umhverfismála hefur ekki talið ástæðu til þess að banna olíuleit en það ekkert sem bendir til þess að hann sé fylgjandi olíuleit. Þannig að nú eigum við eftir að sjá hverju framvindur út af því að þetta með bann við olíuleit líka eitthvað sem að hlýtur að verða rætt meira núna þegar að þetta kemur upp á þennan hátt. Þá held ég að umræðan það hljóta vakna aftur. Já. Og maður fylgist náttúrulega með umræðu líka í nágrannalöndum eins og í Noregi þar sem búin að vera mjög mikill þrýstingur á Noreg að opna ekki fleiri olíulindir, draga úr olíuframleiðslu. Ekki getur nú sagt að það gangi vel þar, en það erfitt að hætta við eitthvað sem að, og þar erum við að tala fundna olíu fyrst og fremst. En hefðu þið á sínu tíma þegar þú ert fréttamaður á Ríkisútvarpinu, hefðu þið ekki það ekki svona bara augljóst að maður fjallar einhverju leyti með öðrum hætti einhver fyrirbæri sem eru skaðleg heldur en fyrirbæri sem eru ekki skaðleg?
Sko ég held bara að í gamla daga, því að við getum nánast talað um það sem gamla daga þegar ég var í fjölmiðlum, að þá gerðist ekki allt svona hratt. Nei. Og þá voru ekki fréttirnar bara upp leið og þær gerðust eins og núna. Þá hafði maður þó allavega einhver tíma til þess að vinna 2 hliðar á hverju máli og svo kom einhver aðalfréttatími. Núna bara þetta ekki svoleiðis, en við hljótum að binda vonir við það að áður en yfir líkur sé varpa ljósi á allar hliðar þessa máls. Segðu okkur aðeins betur frá þessari brýningu að sko blaðamenn séu meiri björgum búnir til þess að fjalla umhverfis- og loftslagsmál. Þið voruð hjá Landvernd eitthvað að brýna? Já, við í Landvernd við sendum í rauninni brýningu á fjölmiðla að gefa þessum málaflokki sem að eiginlega viðurkennt af öllum í samfélaginu að mikilvægasti málaflokkurinn af öllum, því þetta bara snýst hvort við getum lifað á þessari jörð til framtíðar, loftslagsmálin og umhverfismálin. Og þetta flókið, alveg eins og líffræðilegu fjölbreytileiki, það líka flókið og þess vegna þetta ekki eitthvað sem hægt svona bara taka í einhverju framhjá hlaupi. Það þarf að gefa þessu gaum á annan hátt, það þarf ákveðna sérhæfingu, það þarf ritstjórnir eða einhverja sem að einbeita sér að þessum málaflokki og það hefur náttúrulega, það eru mörg dæmi um það á Íslandi að blaðamenn sérhæfa sig í einhverjum málum og ég bara man þegar ég sjálf byrjaði á Ríkisútvarpinu fyrir mörgum árum þá var þar að finna ábyggilega 5 eða 6 sérfræðingi sjávarútvegi og bara þegar að málum var útdeilt á fréttamannafundum þá vildu allir fara í það. En það var hins vegar svolítið minna sérfræðinga í mörgum öðrum málum. Og þannig ég til dæmis sjálf valdi mér að fjalla svolítið heilbrigðismál og það var yfirleitt bara að kalla sjúkraliðar og haft aftast af því að það var ekki svona áherslumál. Þetta hefur breyst, sum mál sem að voru ekki töldust ekki vera fréttamál þá teljast vera mikilvæg fréttamál núna og ég veit það og bara vissumlega að að sko hlutur umhverfismála í fjölmiðlum hann hefur vaxið og hann á eftir að vaxa meira og ég tók bara eftir því að þessari brýningu frá Landvernd var frekar vel tekið af fjölmiðlunum og ég bara vona og ég held að þeir séu búnir að sjá þetta sjálfir og bara vona þessi hvatning frá Landvernd verði til þess að þeir bara gefi í en þessi frétt af viðskiptaráði ekkert endilega dæmi það. Nei. Kannski þvert á móti. Manni finnst ofta að þetta sé einhver endalaus átök skammtíma hagsmuna og augnabliksins og framtíðarinnar og framtíðina gangi illa að koma henni á dagskrá af því að hávaðin í lobbyistum dags í dag fyrir annarkvæmt óbreyttu ástandi eða einhverjum svona sem afvega leiðir okkur gagnvart ábyrgðin í framtíðinni það verði of yfir þyrmandi. Ég held að við höfum síðast þegar þú varst hérna hjá mér og við vorum fleiri sem vorum að spjalla umhverfismál í víðri mynd, ég held við höfum komist að því að það væri kannski ekki besta hugmynd í heimi að sami ráðherrann gegndi bæði umhverfisvernd og orkumálum og loftslagsmálum. Mér langar kannski að því að ég gleymdi að spyrja í framhaldi af því síðast sko á það þá kannski ekkit heldur heima innan sömu stofnunar orkumálin og umhverfisstofnun því einu sinni var til umhverfisstofnun hérna en nú hún líka orku. Sko þetta stofnanaumhverfi frekar flókið og svo það líka einhvern veginn að það bara svo mikla breytingar búnar að vera að við eigum aðeins eftir að sjá hvernig þetta virkar og núna náttúruvernd náttúrulega víðar af því við erum með sérstaka náttúruverndarstofnun og svo erum við með þjóðgarð sem sérstofnun sem Þingvallaþjóðgarður en hinir eru undir náttúruverndarstofnun þannig að það má segja það sko umhverfis- og orkustofnun þetta ekkert ein stofnun núna heldur en hvernig þetta á eftir að koma út ég treysti mér ekki til að segja það ennþá af því að þetta stofnanaumhverfi svo nýtt
Já, það er nýtt. Það er búið að gjöra. En aftur á móti, þá er Landvernd alveg með mjög skýra stefnu í því að okkur finnst ekki að sami ráðherra ætti að fara með orku og umhverfismál. Nei, einmitt. Sko, að því þú nefndir, við vorum aðeins að tala Jóhann Pálaðan, svona í mýflugumynd sem hefur 3 hatta, hann er loftslagsráðherra, hann er umhverfisráðherra og hann er líka orkumálaráðherra. Hann sagði á umhverfisþinginu sem þú vitnaðir til að þú hefur setið, það er að koma fram óhugnanleg gögn og vísbendingar að breytingar á hafstraumum geti gert Ísland óbyggilegt, jafnvel á líftíma okkar eða barnanna okkar. Þetta er til dæmis alveg nýtt, sko. Hvað getur verið stutt í þetta? Svo við eigum gríðarlega mikið undir því hér á Íslandi að dregið sér hratt úr losun gróðurhúsalofttegunda og þetta eru sameiginlegir hagsmunir heimsbyggðarinnar allrar. Þetta er gott hjá hann, með ekki? Jú, svo þarf bara í framhaldinu að fara saman hljóð og mynd og það hefur aldrei brugðið verið svolítið þannig að síðustu 2 umhverfisráðherrar, Jóhann Páll og Guðlaugur Þór, hafa talað að helsta framlag Íslands til loftslagsmála sé að virkja, hreina, græna orku. Og við erum ekki sammála því í Landvernd að það sé eina bjargráðið og ég vil alls ekki að það sé það nema það sé þá klárt hvernig þessi orka nýtist og öll orkuöflun hefur sinn fórnarkostnað og ekkert bendir til þess að sú mikla aukning sem hefur orðið í orkuframleiðslu hafi nýst á þann til þess að bjarga loftslagi og umhverfi. Nei, það er frekar dapurleg staðreynd. Þannig að það náttúrulega er mjög mikilvægt en svo held ég að þessi ævintýra olíuleit passi ekki vel inn í þetta. Nei, en sko menn... Þannig að aftur bendi ég á að það hlýtur að koma upp umræða bann aftur. Já, ef að það verður ykkur alvara í þessu en ég held nú samt að þetta sé mest upphrópanir. Já, en menn hika ekkert við að segja að hér geti orðið orkuskipti á saman tíma og við getum verið mjög ábyrg og frábær og leiðandi í heiminum þótt við hefum vinnslu á olíu og gasi ef það finnst í einhverju mæli. Akkur segir fólk svona hluti? Það er nú stóri vandinn er upplýsingaóreiðan og fólk segir bara það sem því dettur í hug og notar, það er náttúrulega mikið gert að stela hugtökum og bara að lesa það í þessari skýrslu eða tilvitnanir í þessa skýrslu í fréttum að þessi olía er einhvern veginn umhverfisvæn. Ég myndi segja að þar væri stólið hugtæki sem oft er gert. Alveg eins og þegar það er notað að talað það að öll orka sem að er raforka eða vind eða sólar farið til orkuskipta. Það er einhvern veginn svona látið í veðri vaka en það er ekki rétt. Nei. Þannig að það er alltaf verið að fara svolítið illa með góð hugtök og ég vil eyðileggja þau. Já, seilast þá sko yfir í vopnabúr umhverfis sinna og taka hugtökin frá þeim og skríða sér sjálfur. Er það þessi stólnu? Já, ég menn það öll góð hugtök, menn vilja eigna sér öll góð hugtök og það gera allir. Þannig að núna þú hittir ekki það fyrirtæki sem ekki einhvern veginn talar sig sem grænt og sjálfbært. Nei. En það er alveg mismunandi hver sannleikur er í því. Já, þessi þingsályktunartillaga Miðflokksins sem flutt var í fyrra kvöld ætli umræðan hafi ekki hafist bara klukkan 9 eða 10 á kvöldi er ekki alveg. Og var það olíuleit? Já. Það kom ekki einn einasti þingmaður upp ef ég mann rétt til að andmæla þessum hugmyndum. Það voru þingmenn úr 3 flokkum, ég held að þetta allt sem verið kallar. Þeir voru Framsóknarflokki, Sjálfstæðisflokki og Miðflokki og það var bara allir og einu máli það að þetta væri alveg stórkostlegt og gríðarlegt tækifæri fyrir Austurland og atvinnulíf þar og bara áfram en sko ég svona hugsaði með mér, já, öðruvís mér á það brá þarna fyrir engin einasti þingmaður upp og segir hætti þessari vitleysustrákar, innaníkjulustrákar. Kannski hafa þeir bara sagt það með því að mæta ekki í ræðustól. Er það nú gott? Ég skal ekki segja þetta hefur greinilega verið á mjög góðum tíma og bara trúlega farið fram hjá mörgum.
Kannski þetta einhvers konar átakafælni, kannski erum við hrættara við að óhringa á okkur puttana, við að taka orðustur, grípa til landsvara heldur en stundum hefur verið. Hvað segir Landvernd í slíkri tilgátu? Ég veit ekki hvað skal segja það og ég veit heldur ekki hvers virði það væri að fara í einhverja stórkostlega umræðu og slagsmál þessi ævintýraplön þarna. Nei. Ég er ekkit endilega vissum að það myndi skila neinu. Nei. Hann það kom fram í morgun hjá Jóhanni Páli, við getum rætt þetta út frá siðferðisspurningum loftslagsmál, sagði hann. Mér finnst það mjög gott hjá honum að tala einmitt siðferðisspurningar en ekki fyrir að lokinni skoðun og gögnum þessa leit og gögn hafa víst leginir í kassa í einhver ár hjá Orkustofnun eða Umhverfisstofnun eða sameiginlegri stofnun, ég veit ekki hvorum með þau lentu. Og nú á að, samkvæmt því sem hann segir, að skoða þessi gögn, senda einhvern mannskap til þess að rýna í þessi gögn og svo ætlar hann að tjá sig aftur áramót held ég hafi komið fram í morgun. Þannig að hvað finnst þér þessi viðbrögð? Er hann ekki, er þetta skynsamlegt, er þetta diplomatískt að bara svona aðeins að vara við því á hvaða leið umræðan en vera ekkert svona vera ekki of ákveðin eða einarður og segja hingað ekki lengra? Ég ætla að segja ekki bara eðlileg fyrstu viðbrögð. Eðlileg fyrstu viðbrögð, já. En einhvern veginn ég bara hef ekki trú á því að þetta sé eitthvað stór mál. Nei. Ég var sömu skoðunar, ég hló bara fyrir nokkrum dögum þegar þetta byrjaði, en þegar ég sé alla fjölmiðla núna, bara frá morgun til kvölds, stökkva einhvern veginn á jákvæðu hliðar af þessu sem eru samt mjög litla líkur á að geti orðið einhverju ævintýri, þá mér finnst það mögulega einhver pendull á hugarfar heillar þjóðar, allavega blaðamannana, þeirra sem hafa dagskrárvaldið. Það góða í þessu er að það finnst engin olía á Drekasvæðinu þótt að allir þessir fjölmiðlar rausi ævintýralegan gróða dögum saman. Já. Og aðalatriðið er að stjórnvöld haldi sér sem lengst frá öllu svona bulli og séu skýr á sinni stefnu sem á að vera náttúrulega stefna fyrir umhverfið og loftslagið og þetta gengur í berhögg við það. Já. Þetta nú, það eru mannamál. Já, vonandi. Ég veit að þú ert á leið á fund og ég þakka þér kærlega fyrir að reka inn nefið og við höldum og ræða við mig þessi mál. Þótt einhver kynna að segja að það sé fyrir neðan okkar virðingu að ræða þetta mál sem einhver alvöru, þá held ég samt að eins og þú hefur komið inn og það er margt sem við þurfum að vera vakandi gagnvart ýmsu eins og stolnum hugtökum og öðru slíku og ertu bjartsýn á að fjölmiðlar sem sagt hafi tekið þessari brýningu frá ykkur daginn þannig að við getum vænst, hvað maður að segja, vandaðri efnistaka Já, ég bara tel að við höfum fengið góðar undirtektir við þessu og ég finn það alveg að eftir svona ákveðna lægð að þá held ég að umræða umhverfismál sé að glæðast aftur. Já. Ég er eiginlega bara nokkuð viss um það. Einmitt, en það ekki vanþörf á. Nei, og við vitum það öll. Já, einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Björg Erlendsdóttir. Ekki fara langt, við höldum hér áfram eftir andartak. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu?
stilltu á FM 89,1. Þá ætlum við að fara til Kína með Ragnari Baldurssoni, stjórnmálafræðingi. Þetta velkomin. Þakkaði fyrir. Þú komið hérna nokkrum sinnum og við rættum svona ýmislegt sem að tengist Kína. Það sem að vakti athygli, ég held að verið fyrir kannski 2,5 viku að þá var hersýning þarna í Kína. Og það er mikið fjallað hverju voru að horfa á og hverju voru svona mögulegir, líklegir, hugsanlegir bandamenn Kína. En það vakti ekki síður athygli það sem að menninni voru að horfa á, sem að voru vopn og sum svolítið nýstárleg og virtist vera svona frumsýning fyrir heiminum að kínverski herinn væri mjög tæknivæddur. Það væri nútímalegur her. Upplifðir þú það að þetta væri svona skilaboð til heimsins að Kína hefði tekið stökk í uppbyggingu hergagna? Það er engin vafa á því að þessi hersýning var náttúrulega fyrst og fremst ætluð fyrir heiminn til þess að horfa á og spilar beint inn í allt annað sem að gerast í Kína og í heiminum. Hún er líka náttúrulega ætluð fyrir innanlandsneyslu og fyrir almenning til að sjá að Kína sé öruggt og að það þurfi ekki að óttast hernaðarógnir í rauninni, það sé það öflugt að það geti svaraði. En það er og svo öflugt að enginn ráðist á þá. Nákvæmlega, sko. Það er rauninni þau skilaboð sem er verið að senda til bæði til heimsins og til kínversku þjóðarinnar. Það er engin tilviljun, sko, hvernig sko, sjálfur hef ég ekki mikla unnun að horfa á hersýningar og það var stundu verið þegar ég var í Peking og ég held mér hafi tekist að vera þarna í öll þess ára án þess að hafa nokkuð tíman setið á helli hersýningu, sko. Því að ég er raunverulega mjög sterkur friðarsinni og eina af ástafanum fyrir því að ég hef ílenst þetta mikið í Kína og hérna sökt mér inn í náma á kínverskri menningu að það er að reyna að velta þið fyrir mér og hvað þáttur það er sem gerir þetta friðsömu ríki, en það óneitanlega lítið sem benti til þess á þessar hersýningum. Ég sagði reitt að sýningin, hún er ekki, sko, hersýningar eru líklega aldrei sönn lýsing á hernaðarstyrki ríkja, heldur meira svona, það eru sýningar og það er verið að sýna það sem þið vilja að hérna og þeir eru reynir að styrk sín en ekki veikleika. Í þessu tilviki þá voru þeir að leggja áherslu á það og ég veit ekki, það var bandarisk hersýning einhvern tímann fyrir 1 eða 2 árum afmælisdegi Trump í Washington og hún hérna, ég veit ekki alveg hvað hann ætlaði sér að sýna en hún sýndi dálítið aðra mynd og svona óagaðan her ekki verið að voru rosalega agaðir og svo var þarna einhver skilaboð það að láta Putin og hérna Kim Jong-un frá Norður Kóru ganga hlið við Xi Jinping og það er á sko, öll þessi skilaboð eru mörgu plani sko. Það er alltaf þetta er ekki einföld skilaboð og til dæmis má ganga út frá því að þeir hafa ekki sýnt ný vopn sem Bandaríkjamenn og aðrar þjóðir sem hafa stóra heri og þessir hernaðarsérfræðingar höfðu ekki vitneskjum þeir hafa vafalaust vitað en það er svolítið annað að vita þessi vopn og svo að sjá þau og þannig að hérna allt dregur athygline að því hvað fljóðfráar, eldflaugar, langdrægar kjarnorkuflaugar sem þetta er að skjóta úr kafbátum rétt fyrir utan strendum Bandaríkjanna til dæmis getur hitt borgir þar hvernig sem þetta eru skilaboð sko sem segja við en segja að Kínverjar hafa lýst yfir eina stóra kjarnorkuveldi í heiminum sem lýst yfir að þeir muni aldrei beita kjarnorkuvopnum að fyrra bragði þetta sé eingöngu til að svara fyrir kjarnorku árás á þá sjálfa þannig er það og þeir muni ekki Hvað máli skipta orð í þessu?
svo breytist allt, svo ráðist á þig og... Já, það okkar kúltúr. Það er vestræni kúltúrin að við skiptum alltaf á stjórnmálamenn á 4 ára fresti og þeir 4 eða 5 ára fresti 6 ára í Suður-Kóru og er það 7 ár kannski, forsetin það var alltaf stilla síðast, hann þurfti að segja sér. Já, bara handtekinn. Það er Suður-Kórea sem er náttúrulega, þú veist, á En á hverju trúur frekar orðum kínverska stjórnmálamanna eða vestarna? Meðal annars vegna þess að þeir ekki skiptuðum það svona hratt, þannig að þeir verða þá að segja viðurkenna þeirra á logið. Það er ein ástæðan en það er líka bara sögulega af bakgrunnunum. En við getum líka snúum okkur aftur á hersýningunni, þá var það þannig að þeir eru ekki að sýna ný vopn sem þeir hafa ekki ennþá sem þeir eru ennþá í þróun og eru þá þar að leiðandi ekki endilega upplýsingar erlendis og þvert á móti þá getur eitthvað af þessum vopnum leysirbyssur og eitthvað slíkt sem ég þekki nú ekki til sjálfur vegna sem ég er ekki vopnasérfræðingur að það getur verið til þess að dreifa athyglinni frá að láta mann halda að þetta sé eitthvað mikilvæg vopn sem þeir eru ekki ýmis ástæðna og svo eru náttúrulega þessar sögur það að þeir séu konur með fullkonari herflugvélar en Bandaríkin og svo framvegis. Ég bara veit það ekki hvort við vitum það ekki. Sem við getum flogið upp úr guðukólfinu? Já og það er engin spurning það að þess ef þau eru ekki til að þá eru verið að þróa þau og Bandaríkjamenn hafa það sem ég vil lýsa stefnu. En þetta svona orðrúmurinn og sýningin að bendi til þess að það getur bara vel verið að þessi konum með það. Og þá eru þeir orðin sterkasti her í heimi. Og það er eitt, þó ég sé ekki hernaðarsérfræðingur sem ég get alveg treyst mig til að lýsa yfir að þessi stríð sem hefum séð undanförnum bæði í Ísrael og í Úkraínu að þeir sýna að svo hernaðartækni sem hefur einkennt styrjaldir og einkennt við búin að kapplaup og hún er að verulega leyti orðin úrelt. Þannig að til dæmis eins og flugvélamóðuskip þar sem eru risastór skip flugvelli bara sem verið að senda á milli landa með þúsundum af hermönnum borð og svo framvegis að það er aldrei hættuleg tæki ef það er ráðist á það með þessum hætti því að þetta eru svo öflugar. Er þetta verið þau? Já, þeir bara, þú veist, og þá fara þúsundum hermanna í sjóin og þá er allt í einu hernaðarstyrku Bandaríkjanna farið fyrir bí og eins þessi styrkur þeir hafa eitt óhefum miklu fjármunum í að framleiða vopn sem eru úrelt og gömul. Því að núna er þetta alls og mannaðar flugvélar spurning hvort að yfir leitt að nýja kynslóðin sem er alltaf að fara að gera Bandaríkjamenn í herflugvélum að hvort að hún sé skynsamlega vegna þess að það eru drónar, það eru fjarstýrðar, það eru með Við getum unnið meira verk fyrir minni pening. Já og þeir eru samt að fara í þessu þannig að þetta er orðin þetta fer að minna svolítið á það þegar fyrir hrun Sovétríkjanna þegar að Sovétmenn voru leiddir inn í hernaðarkapplaup sem var hluta af því að það var svo dýrt stjörnustríðið að þá heldu þeir að Bandaríkjamenn ætluðu að fara að setja leysigeisla upp í geymi sem þeir myndu síðan gert árásir á Bandaríkin sem var náttúrulega á Rússland og Sovétríkin sem var auðvitað bara blekking til þess að fá þá til þess að eyða miklu í hermál og sumt af því sem er að gerast núna er að þeir hafa greinlega eitt óhefum miklu í hermál og spurningin er hvort að Bandaríkin eru og svo aðferð þeirra við vopnaframleiðslu og hvernig þið gera þetta, hvort að þessi ekki bara setja á þau hausinn. Það er eitt sem hefur komið í ljós í Úkraínu að það er mjög kostnaðarsamt að nota rándýrt loftvarnakerfi frá Bandaríkjunum til að verjast ódýrum drónum frá Íran. Já. Og svo er líka komið í ljós þar að þessi sóknu Rússa undanförnu er keyrð áfram af svona drónum sem eru offline, sem að hanga saman á snúrum, þannig að þeir eru ekki tengdir neti sem að þú getur komist inn í.
Það er eina aðferð. Þannig það er að vera að bakka í tækninni til þess að ná forskoti. Já, í þessu tilviki, það er ímyndislega svona að gerast og við höfum náttúrulega meira að segja Ísland hefur hernaðarsérfræðingar sem ég skil ekki almennilega sem er að velta fyrir svona hlutum og tækninni og hvernig að byrja stríð. Mér finnst einhvern veginn að Íslendingar sem ekki höfum her að vætum frekar hafa friðarsérfræðinga og veltaði fyrir hvernig komum við á friði og yfirleitt allt sem menn segja Úkraínu og meira að segja hér á íslensk sko, sem mér finnst það svona ákveðin fáránleika tilfinning sem ég hef þegar ég er menn verið að tala þessi stíl. Það snúist allt það hvernig vinnum við. Hvernig getum við unnið? Svo er enginn sem spyr hvað svo? Hvað gerir svo? Það var samráðsnefnd þingmanna sem að skila þessi skýrslu fyrir viku síðan og hún var öll það hvernig þetta vinna stríð. Það var ekkert frið þar. Það var ekkert góð samskipti við alla þjóðir. Það var ekkert slíkt. Nei, og það er alveg galið vegna þess að ef við lítum á söguna frá því að kaldastríðinu lauk að þá eru flest vandamál í heiminum í dag eða afleiðingarstríða, ekki orsakstríðana sko. Það eru hvort við kíkjum á skoðum Líbíu eða Írak eða Miðausturlönd eða Sýrland núna og allstaðar það er bara glundróði og óöld sem er afleiðing, Afganistan sem er sko afleiðingarstríðum, ekki orsakstríðana og það er miklu stærra mál og þetta er ættir umverulega friðsama þjóðin hérna út í Norður-Atlantshafi að velta sér fyrir sér. Ég má aðeins fara hersýningunni, ég langar að tala tækniþróunina en maður sá líka hermenn og sem að voru mjög samrýmdir, þetta var eins og norður-kórísk sýning og svo keyrði fóringinn framjá á bíl með 4 mikrofóna og heilsaði hermönnum sínum sem að heilsu honum tilbaka. Hver voru skilaboðin í þessu? Ég hef ekki horfð á hersýninguna, ég bara lesið hana á skilaboðin er alveg augljós. Þú myndi hvetja til þess að horfa því þetta var mikil sýning og meðal annars að þessu, það sem að hann ávarpar herinn og þetta er ekkert smáraðis hópur, þetta eru, ég segi ekki kannski 1000 í hvers skipti en mjög nálægt kannski 1000 manns í einu og allir hreyfa sig í takt, horfa hvössum augum á foringja sinn og hillan. Já, einbeittir, skýra hugsun, ákveðið markmið. Fullkomlega samrændir. Algjörlega. Það ég las einu sinni grein, ekki fyrir svo löngu síðan, eftir einhvern bandarískan sérfræðing sem var að lýsa því að kínverski herinn, þetta er náttúrulega áður en þessi hersýning er að lýsa því að kínverski herinn sé nú ekki svo hættulegu vegna þess að hann eyði mest öllu tímanu sem í pólitískar umræður og þeir er alltaf í einhverjum námskeiðum og pólitísku uppræðslu og flokksnefndir að halda ræður og svo framvegis. Ræðastöðu marxismans. Já, bara og hann segir það getur ekki verið, þeir eru ekki að læra að berja sko, þeir eru ekki að læra að lemja aðra og er ekki eins og bandaríski herinn þar sem þeir ráða fólk úr fátækrahverfum í Bandaríkjunum inn í herinn og gefa virðingu fyrir það að geta að kunna að læra að drepa sko, í persónulega í návíi. Og líka í fjarvíi með tölvuleikjum. En þetta, ég held að þessi hugmynd að það hafi eitthvað, þessi hugmyndafræðilega innræting sem er í kínverska hernum að hún sé eitthvað verið að eyðileggja her, ég held að hún hafi nú eiginlega sýnt sig að vera röng, þar að segja að það er einmitt það að hermennir hafi að þessi innrætt að þessi að berjast fyrir eitthvað og hafið klár markmið, það er þetta sem að snýst og þessi kláru og skýru markmið sem verið að kenna kínverska hernum að berjast fyrir að það er að verja landið tryggja frið í landinu og líka að stuðla frið í heiminum og byggja svo öflugan her það þori enginn að berjast við hann. Í rauninni er hugmyndafræðin bakvið þessa öflugu hervæðingu á bæði Suður Kínahæfi og síðan reyndar í bara öllu Kínaveldi í öllum í lofter og landter og í
aðflutningskerfum og byrgðarkerfum og vopnaframleiðslu og tækniþróun og allt þetta, að það snýst allt það að byggja svo öflugar varnir að Kína verði óvinnanlegt eða að allir séu meðvitaður það að þeir eru ekki að ráðast á Kína og það var verið að gera þetta svo önskunar kalla impressive en áhrifaríkt að enginn myndi að menn myndi horfa sig bara wow, hvernig það enginn, við skulum bara gera viðskipti, við skulum bara vera í viðskipti með þá. Þetta sama ástæðan og fyrir Kínamúrnum. Ég man eftir eitt af því fyrsta skipti sem ég hitti dálítið góðan Kínasérfræðing á einhverju ráðstefnu nýkominn frá Kína og fyrir á ráðstefnu kennari þá í æfingaskólanum æfing- og tilraunarskóla Kennaraháskóla Íslands byrjaði á því að vera kennari fyrst eftir að koma frá Kína og þá er þarna Kínasérfræðingur sem kemur frá London frá SOAS, School of Oriental and African Studies sem eru helstu Kínasérfræðingarnir í Englandi og hann útskýrði það að múrinn hann hefði ekki verið byggður til þess að berjast eða verjast ekki einu sinni til þess vegna þess að sögulega þá hafa þegar kínverska ríki hefur verið veikt og keisarættin hefur verið í mólum og það hefur verið uppreisnir og innanráðsólka að þá hafa nú Mongólarnir eða þessar nágrannar þjóðir í norður Kína eða norðan Kína þær bara fóru fram hjá múrnum, undir múrnum, yfir múrnum eða mótuðu sér í gegnum múrin. Og þá gat Kínaveldið ekki stjórna sér. Þá komur Mongóla til valda eða Tíbetar í norður Kína og í þessar herskáu þjóðir í Mansjúríumenn og svona. En þegar kínverska keisaraveldið verður sterkt að þá þegar að fulltrúar konungsinnir eða foringjar þessara þjóða kom í heimsókn til Kína, fóru til Kína með förunauti og njósnaði leiðangra og komið með fulltrúar sína og þá komaði fyrst að þessum rosalega múr. Hann fyrir þá sem ekki hafa komið til Kína það verður að viðurkennast, hann mjög áhrifaríkur þú bara stendur sér almáttu og hann mörg þúsund kílómetrar á lengd. Það Íslendingur sem hefur þvælst þennan múr og reynt að mæla með fótunum og hann tók eitthvað 1 eða 2 ár í það og fór náttúrulega ekki yfir alla múrin en mjög sett á flesta staðina á hann og svona og skemmtilegt að lesa það en það og kemur að þessu múrunum var mannaður að það voru hermennu þannig að þú kemur að þessu og það eru bara ákveðin hlið á það sem múrin lokar dölum það að hún tengd, það eru fjallstopparnir í norður Kína eru allir tengdir og snart brattar fjallarhlíðar eru hluti af múrnum og síðan eru sléttunum sem á milli fjallana þeim lokað með múr kemur að stóru hlið og það eru hermenn sem standa vopnaðir upp á múrnum og vel varðir í brynjum og svona og svo kemur að hliði og þá fær fullur okkur að fara inn og þeir fóru í tollskoðun og það voru skoðu hvaðan eru þau að koma, hvert erindið, hverju ætlið að hitta, farið yfir þetta eins og í bandarísku landamærastöðu eða eitthvað í dag, mjög svipað eins og í sömu ríkjum og í heiminum og í dag og svo fyrst þeim hleypt í gegn, þeir ætla að fara í viðskipti, þeir eru svo skoðuð þessi feldir af úlfum eða hvað þetta var sem voru að reyna að selja kjöfurinn og svo þeir komið til höfuðborgarinnar yfirleitt voru þeir að fara til höfuðborgarinnar eða einhverja stað á leiðinni þá tekið á mótið og þeir fundi gistin fyrir þá og þeir fá að hitta þá sem þeir ætluðu að hitta og fréttinir af ferðum þeirra komnar undan algjörlega komið undan og síðan eru fyrirmæli til út í markaðana eða markaðana þar sem þeir eru að selja vörurnar og þar sem þeir eru að kaupa eitthvað aðra vörur að fólk skulu ekki vera að okra á þessum gestum
heldur að kaupa vörur þeirra úr úlfaskinninu háverði og selja þeim ódýra vörur og tryggja þeim fari ánægðir og svo fá þeir áheyrn hjá valdamesta manni Kínaveldis, oft hjá keisaranum eða mjög hátsettum embættismönnum. Eins og Halla Tómasdóttir að fá núna? Já, eins og að fara núna í rauninni, akkurat svona. Og skilaboðan tilbaka að já, okkur sín virðing og við gerðum viðskipti og við bara grættum þáttu mikið af þessum viðskiptum og það þýðir ekkert að ráðast á það. Þannig að... Ragnar, þú ert að halda þig fram að þetta sé ennþá stefna Kína. Það ennþá stefna. Að hersýningin hafi raunverulega verið Kínamúr sem var sýndur. Já, á vatni. Á uppbygging þeirra á Kínahafi sé eins konar Kínamúr. Að það sé verið að gefa þau skilaboð að það sé eiginlega óvinnandi vegur að fara þannig gegn. Það vilji Kínverjar sér til þess að hafa viðskipti við sem flesta. Jafnvel að kaupa vörur þeirra á herra verði ef það áþarf að halda. Ertu að segja það? Ég að segja það. Og þetta er hérna, þetta ekki eitthvað sem ég uppgötaði bara allt í einu fyrir 40 árum eða 30 árum þegar ég kom í fyrsta skipti. Þetta er eitthvað sem ég smá saman verið að skilja og hérna og það fyrst hérna, nú nefndir þetta í Kínahafi þá skjótaði inn í að það raunni, Kína var þegar keisaravaldið var sterkt að þá var Kína algjörlega mjög vel varið í norðri og gagnvart hérna þessum hérna þjóðum, herskáu þjóðum, hirðingjum og þurftu að verja þeim því að þetta voru eins og segir herskáar hestaþjóðir. Já, alveg svipað eins og gerist í Evrópu þegar með Rómverjana gagnvart þessum hirðingjaþjóðum og hérna þessum ættbálkum sem síðan réðust á Rómaveldi að það var varið gagnvart þessari leið að ríki var sterkt en í ópíumstríðinu þá kom í ljós þegar vestræn ríki að opna nýjar siglingaleiðar út allan heim að þá komu þeir í hafnirnar í Kína á lok Ming-tímabilsins, þetta svona 1600 og eitthvað, 1700 að Portúgalarnir fyrst trúboðar og síðan komu þarna englendingar á Qing-tímabilinu og þá og 1800 að þá með 19. öld að þá ráðast þeir inn í Kína og þá kemur í ljós að hafið að það var eyða í kínversku vörnunum en þeir eru aldrei þurft að verja sig gagnvart hafinu. Í fyrsta lagi eru hérna stórhluta suðu Kína ekki að hafi, hann af hérna ófærum frumskógum og erfitt að fara yfir og ekki stórir herir koma þar óvænt inn. Og svo voru líka eyjarnar hann út af Kínaströndum að þær voru með viðskipti við Kína og það var ekkit það feikilega erfitt að flytja óvígan her að Kína. Það gerðist aðeins einu sinni að þeir kæmu sjóleiðina og það var á Ming-tímabilinu þegar að japanskur herstjóri hafði sameinað Japan og var að leggja undir sem meirihluta landsins að þá ákvaðan að fóra með japanskan her yfir til Kóreu, lagði undir sig stóra hluta Kóreu og þá var sendur óvígur her frá meginlandi Kína til þess að berjast með Kóreumönnum gegn Japanurum og Reykjavíklandi og það voru 1 eða 2 milljónir sem tóku þátt í því og við erum að tala 1600 og eitthvað 1700 og þetta eina ástæðan fyrir að Ming-keisaraveldið þetta var svo dýrt að það líklega hefur dregið það til falls en þessi eyða hún kemur í ljós þarna í ópíumstríðinu og sem afleiðinga þessari eyðu þegar það er 2 ópíumstríð og seinna ópíumstríðinu að þá hérna þeir komin í Tianjin og ráðast frá Tianjin til Peking og svo var enga varnir á þeirri leið og hérna og inn í höfuðborgin og keisarastjórnin hún flúði inn í land og svona og hún bjóst við því að þeir myndu þá taka völd í Kína nú myndi líklega Bretarnir stofna sin eigin keisaraætt og svo framvegis en Bretarnir voru búin að stúdera Kína út í eitt þeirra markmið var maður verður að setja þetta í söguleg samhengi þetta er eftir Napóleonstríðin og það verður að skoða heiminn ekki bara núna, þetta skoða alltaf í heldarsamhengi
og á 19. öld að þá var hérna England og síðan Frakkland næst voldugasta ríkið á meðlandi Evrópu og þeir englendingar höfðu unnið sigur í Napóleónsstríðinu og síðan í framhald af því að þá koma þeir inn til Kína og Frakkar og konur líka með trúboða inn í Kína og það gekk ekki mjög vel fyrir Bretana að selja varningir sem það voru að koma með til Kína. Þetta voru iðnaðinum var byrjaður og þeir voru að framleiða einhverjar flíkur frá úr iðnaðinum í hérna á Englandi, ullarvefnað og slíkt og inn í landi reyndar, fróðlegt, en það er og það er bara einfallega ekki eins góð vara eins og silkislopparnir sem þeir gátu fengið í Suður Kína og svo líka vefstólarnir sem englendingarnir notuðu, þeir eru byggðir á vefstólum og spunatækni sem komið frá Kína og Indlandi og það er bættu við þegar þeir settu hérna gufuvél við og vélvættu þetta og framleiðu miklu magn. En þetta var miklu, og tískan var ekki í lagi, þetta seldist ekki mjög vel og það var ekki vegna þess að Kínverjar leyfðu þeim ekki að selja það. Og þótt þú getur ofið hraðar með vélinni þá gerur það ekki betur. Nei. Og það sem er nógur mannafli að þá vinnur vélinn það ekki. Nei, og já. Það er betra að nota handvirkir. Já, sko, og silki náttúrulega og svo ullarvörur og allt mögulega, þetta var og gæðin á ullinni og tegundir á ullinni og bómullin og þetta alls mann. Þetta var einfallega ekki að selja sig. Þannig að þangað til Bretarnir fundu ópíumið og það gerist aldamótin 1800 að þeir uppgöta það því að þeir voru byrjaði ánættuðust kemur te stéttin í Englandi hún kynntist te sem kom til Englands, kom til hérna Evrópu fyrst með Portúgalunum á 18. öld og varði mjög í tísku meðal yfirstéttarinn í Bretlandi og þetta var einhver stærsta tekjulind krónunar eða konungsins í hérna Englandi voru tollar af teumflutningi og hollendingar smygluðu náttúrulega frá hjá og þetta var stór það var mikið mál, teinnflutningur á Kína var mikið mál innanlands í Englandi og þeir þurftu einhvern veginn að fjármagna þetta. Þeir eru að koma með silfur og gull sem þeir stálu frá Spánverjum eða fengu frá Spánverjum þá komið með það til hérna Kína og það streymdi inn í Kína í hérna fjárhirslur Kínverja. Það var bara verðbólga sem myndaðist vegna þess að mikið af silfri kom það inn í landið og þá fundu ópíum og byrjuði að framleiða það að rækta það á Indlandi. Þannig að og þetta er upphaf nattvæðingar nattvæðingar englendinga og vestrænar menningar eða allavega einar ensku menningar. Sjóræningjaþjóð og fíkniefni. Já, fíkniefni, þeir voru umverulega fíkniefnabarónar og til að sköpa te sem er kínverska framlagið til nattvæðingar heimsins og te er umverulega og enn þann dag í dag, það er fyrsta neysluvaran sem verður nattvædd. Nattvæðingin er að byrja þarna þessa öld og þetta er allt vegna þess að varnindar á hafinu voru ekki í lagi og þar af leiðandi þá hafa Kínverjar að vera bæta úr því þannig að ég held að Suður Kína haf sé ef Bandaríkjamenn ætluðu í herfið stríði í Kína þá held ég mun ekki þora að senda flugvélamóðurskip inn á svæði. Byggði ekki einhver af keisarættunum upp stóra flota og hætti svo við hann einhvern veginn? Mín keisarættin að hún byggði flota og svo mjög stór gríðarlega stór skip já, það er ekki sama að mann er stór skip og stóran flota. Mér minna það hafi verið hluti að þessu væri mjög stór birgðaflutningaskip sem hafa verið stærsta skip í heimi á þeim tíma. Akkurat, þau voru með stóra áhöfn og hún fóru allarleið til Afríku á Indlandshafið og þannig að nágranna svæðin og þetta var hluti af silkileiðinni, talaðu þess að silkileiðin nútíma svo líka útflutningar á TI eftir þessar leið, bæði landvegin og þarna og síðan var flutt inn á hérna Súesskurðinu var gerðu til þess að opna leiðin alla leið það var ekki bara
það er sér að hann byggðu síðar en upphafið af flutningunum var inn á þetta svæð og síðan var það flutt áfram í gegnum bæði annars vegar gegnum Rússland og Tyrkland yfir til Evrópu og þeir hættu, þessu var hætt og oft spurt hversuna hættu þessu, í fyrsta leið voru tekið herskip. Þetta var öll vestræni kaupskipaflotinn sem var byggður við upphaf iðnvæðingar, að hann var byggður sem bæði sem herskip og sem flutningarskip. Það voru sett ef öll þessi ríki voru það var svona styrjaldar ástand á milli þeirra, það höfðu lýst í stríðum hver á móti öðrum og ef þau sáu auðveldlega bráð eða annað kaupskip sem var ekki eins vel varið og ekki eins stórt og var bara 1 á ferð eða bara 2 og með þeir voru með 3 stór skip, að þá var fengu sjómennir bónus af því að bónusur eða stór tekjulinda þeim var að ráðast á þessi skip og svo fenguðu þeir þá bónus fyrir framlagsætt og svo var þetta alltaf skattlagt til hérna krúnunar. Áhöfni var mjög mótuveruð fyrir sjórán. En þessi floti, hann var kaupskipafloti, þannig að það engar sögur svona öflugan herrflota Kínverja. Aldrei nokkuð tíma. En núna eru þeir að byggja hann upp. Nei, þeir eru að byggja upp hernaðarflota en þeir eru ekki með nema 2 flugvélamóðurskip og líklega mestalega byggjaðir 1 í viðbót og ætlun Þeir eru að byggja hellinga svona herskipum, ég er að lesa það að bara komi bara 1 í viku. Já, þeir eru að fjöldaframleiða herskip, minni herskip, þjál og svo líka eru þau konu með drónamóðurskip, þar að segja þar sem og ég held þessi fyrstir með það þeir eru farnir inn á næsta þrep í þeirra kapphlaupi. Og hugmyndin það að þetta verði eins og Kínamúr í Kínahafi? Ég bara það er nákvæmlega saman lokavörnum. Það túlka Bandaríkjamenn sem spennu og undirbúningum að ráðast á Tævan og ráðast á önnur ríki sem að Kínverjar eiga í ágreiningi við ýmis eyjar og sker sem eru þarna. Það er deilt endalaust af eyjum og skerjum. Þegar menn horfa á heiminn þá horfa þeir í gegnum sína eigin menningargleði. Mér langar að spyrja því að á Vesturlöndum hættir fólki til þess að horfa á, hann var nú að nefna það sérstaklega, Hilmar Þór Hilmarsson þegar ég var að tala við hann í vikunni, að sjónarhorn Vesturlanda búið að vera alltaf the good guys og the bad guys og við varum alltaf góðu gæðinir og Bandaríkjamenn var alltaf góðu gæðinir með hvítu hattana í kúrekamyndunum. En svo varu það Rússar sem væru alltaf nýr og nýr Hitler að Saddam var Hitler og Putin er Hitler og við erum alltaf þetta er alltaf orðstöð upp á með góðu og inn á illu. Og þannig koma Vesturlanda búið sér í endalaus vandræði og hann er núna stattur í Bangkok og er á svolítið að horfa heiminn frá Austur-Asíu. Já, ég heyrði hluta af þessari, mér finnst það mjög fróðlegt sem hann var að segja. Og hann segir að þar þetta engum í hug að vera með þetta viðhorf, að þegar það voru ágreiningur á milli ríkja þar sem að gat endað í einhverjum stríði, þá var enginn að taka afstöðu í því, það voru bara allir að reyna að slökkva á þessu sem fyrst, því að þetta verið stórkostlegur skaði fyrir heimshlutann ef það myndi brjótast úr stríðar og var svona að bera þetta saman. Þegar ég er að hlusta á þig, að þá talar þau svolítið eins og að Kínverjarnir séu góðugæin. Það er þeir eru að byggja upp her, en þeirra her er allt annars eðlis heldur en annar her vegna þess að kínverskt hugafæri þannig að tilgangurum með hernum er fælingamáttur fyrst og fremst. Kínverjar myndu aldrei fara með hernaði gegn öðrum þjóðum. Ég vissum að þú myndu vilja eiginlega segja þá setningu. En á hverju ætti ég að trúa þér, Ragnar? Já, það er bara sögulega. Ég myndi nú ekki segja hann alveg svona. Vegna þess að sagan er nú, þegar ég hugsa söguna, þá hugsa ég allavega 3000 ára þessu tíman. Og Kína var sameinað með valdi í fyrir 2000 árum. Þá hafði verið innanlandsstríð meira og minna í 400 ár og 400 ár og á milli þessara þjóðar sem eru svona jaðri gamla hrísgrónaræktarsvæðisins í Mið-Kína, að þar ræktuðu menn hirsi og hveiti og voru hirðingjastjóðflokkar og svo framvegis og í hirðingjar samfélaginu þá ferðastu mikið og þessir herskáu hirðingja þjóðflokkar á Evrasíu að þeir hafa flestir haft þessa
þessa hérna upprunni þeirra menningar er í hérna styrjöldum og þeir hafa vaxið og orðið sterkari og Rómverjar svolítið öðruvísi vegna þess að það voru ríki sem börðu saman þá til einhver gátu sameinað heildaríkið og síðan byggður upp mjög stórt heimsveldi sem lagði undir sig önnur heimsveldi. Þannig en saga Evrópu hefur alltaf og Evrasíu svo við þekkjum hana er svona, hún er öðruvísi í Kína þannig að það voru að fara mjög langt aftur í tíman. En þeir sem saminuðu Kína, það voru þessir hirðingjar og hérna þeir sem voru að rækta hveiti. Hveiti er þannig að þú sáir því og síðan þarf ekki að skipta mikið á því og þangað til að uppskeran kemur. Og það er eins og á Englandi að þá og á lénsveldinu þá gátu konungarnir kallað á lénsherran og fengið á þeim hér til þess að heyja stríð á tímum þegar þeir voru ekki í uppskerun sko. Þannig að þetta var takmarkaðu tími stríðin voru frekar stutt yfirleitt og þeir væri kölluð löng en þeir börðust í frekar stuttan tíma. Þetta er rækta það sem að regnið, það er ekki áhættuskurðir eða áhættukerfi. En í hrísgrónamenningu að þá ertu alltaf að og það er kjarnin í kínversku hrísgrónamenningunni en kínverska við sameiningu Kína, það er sameinað af þessum hveitiræktar þjóðum og mjög herskáum þjóðum sem hérna 200 árum fyrir Krist og síðan eftir 200 ára umþóttuna tímabil þá er það hann keisaraveldið sem kemur á svona, kínverska menningin er blönduð menning sko. Hún er byggð á mjög sterkur meðvitund mikilvægi hernaðar og mikilvægi varna og en síðan er ríkisheimspekin eða kínverjar hafa ríkisheimspeki og 50 keisari, 50 eða 70 keisari handtímanbilsins sem var þarna sem bara leiti á Kristur var fæddist, það var svona á fyrstu öld fyrstu öld okkar tímatals að þá ákvað hann að gera konfúsísma að ríkisheimspeki og hún er byggð á hrísgróna hugsunætti þannig að keisarinn á að stjórna með dygðugri framkomu og markmið stjórnarinnar og umboð ríkisins eða umboð keisarins til að stjórna felst í því að hann geti þjónað sínum þegnum og með því að skapa frið svo sem þetta rækta hrísgrónu í friði. Já og stunda viðskipti og það er sem sagt það mikilvægasta fyrir verkefni ríkisins í kínverskri hugmyndafræði og síðan er líka að taka tillit til náttúruafla og náttúrusveifla og það er sama, það eru hrísgrónamenningun og það er í taóismanum. Þannig að þetta eru raunverulega annar. Þetta fólk er meira og minna flutt í borgina þar sem það er ótengt náttúrunni og akkurat er svona vissum að þau geti ekki annað en að tekið ákvarðanir eins og þessu hrísgróna ræktendur. Það er að fyrsta lagi þá gerist þetta mjög hratt. Þetta er sama kynslóðin sem flutti inn í borgina núna og hún fæddist í sveit og það er sko við erum kristnir. Við erum komið frá kristnum samfélagum og ég get mér sér rakið mína rættir til ásins 1750 til presta sko frá því að prestunum var falið að kenna almenningi að lesa á Nýja testamenti. Þannig að við höfum verið heila þvignir allt frá því að Rómaveldi var sameinað í þeirri hugsun að það sé einn Guð og hann sé okkar Guð og reyndar kristnin segir að hann sé Guð allra sem hafa tekið trú á hann. Upphafinu þá þýddi þetta að heiðingjar voru þá það mátti gera það á þrælum og þeir höfðu kannski ekki sál og svona, þetta var það sem voru rífast þarna í upphafi iðnaðingarinnar og þess vegna voru þrælaviðskipti og þess vegna mátti síðan og þegar þeir væru með svo fremur sem það var ekki kristni svo þó þeir hefðu sama Guð sko eins og Íslam að þá voru þeir réttaræpir vegna þess að það var önnur útgáfa þessum Guð og stríði sem við erum að horfa á í Ísrael svona einhverjar leifar af þessu því að Ísraelsmenn
hafa engar skrúblur það, engar hugmyndur það að Guð þeirra sé Guð allra. Hann Guð þeirra, sko. Og bara þeirra. Og bara þeirra, sko. Og svipaðar hugsunarháttur virðist vera hinn. Hann kaus þá. Já, það er valdi þá sem sína Guði og þú skalt ekki aðra Guði hafa. En sko, og þeir völdu hann ekki. En svo hinum meina þá er Íslam sko með virðist vera svipað hugmyndarháttur það að þetta sé þeirra Guð sko sem kannski áhrif frá gyðingdómnum, ég veit það ekki, sko en allavega við ætlum ekki að tala það, en þetta er annað en sko kínverska menningin. Kínverska menningin, hún er markmið ríkins, hún er ekki byggð á trúarbrögðum, hún er ekki byggð á því að ef mér tekst vel í lífinu þá þýðir að Guð það styður mig og ef mér tekst vel í bardaga þá er að vera svo Guð styður mig og vegna sem ég er að tala hans máli og hinnir eru það ekki, hinnir eru heiðingjar og réttaræpir. Það er engin slíkur hugsunarháttur. Það er hugsunarhátturinn sá að ríkisleiðtoginn eigi að tryggja frið og velsæld í ríkinu. Og þar að leiðandi eru árangur hans og réttlætingin hans völdum meðal annars í friði. Ef Kínverjar hefja styrjöld að fyrra bragði og fara í útþenslu eða eitthvað annað og leggja undir önnur lönd þar sem þeir drepa íbúa annarra landa og þeirra eigin hermenn falla í valinn og það verður ráðist á það vegna þess að hafa gert þetta að þá missir kínverkastjórnin umboð sitt og þessi hugsunarháttur hefur færst yfir á núverandi valdhafa í Kína. Mao Zedong, það er eina sem lifir eftir af hugmyndafræði Maos er að ríkið er að þjóna alþýðunni. Þetta er eina vígorði sem raunverulega lifir af og ríkið eigi að þetta sé réttlæting á ríkinu. Og Kína var sameinað með valdi sko eftir seinni heimsstyrjöldina vissulega. En í dag þá er innrætingin fyrir kínversku hermönnunum er að þeir eru alveg með á hreinu að þeir, ef þeir þurfa að berjast, þá er að vegna þess að þeir eru að verða kínverska ríkið. Það er athyglisvert sko, Kínverjar þeir ferðast við það, þeir fara til annarra landa og það hafa myndast Við séum hér hérna núna, það er að vera frí í Kína eitthvað, mikið af kínverjunir í bæ í gær. Já, það er koma, ég veit ekki hvað er komið núna inn í fyrir COVID, þegar ég var í sendiráðan í Peking, þá held ég að ferðamannufjöldi Kínverja til Íslands hafi verið konum yfir 90.000 manns eða eitthvað á þann bil og það verður, líklega er það nálgasta núna en og þá er það komið inn í þriðja eða fjórða sæti sko af öllum ferðamönnum sem komum til Íslands. En þannig þeir elska að fara langt í burtu og læra eitthvað annað og þeir setjast að annar staðar og þá er það oft svona eins og útskot, þetta snýst allt fjölskyldun og útvikkað fjölskyldu. Kínverska ríkið er í rauninni í augum Kínverja, það er byggt á fjölskyldunni og kínverski þjóðarleiðtoginn það er litið á hann sem fjölskylduföður og þegnar þeirra hans börn, landsföður sko, þannig að það raunverulega hefur þessa merkingu og það er svo sterk sko, ég var að spurði þegar ég var í sendiráðinu Peking þá var bílstjóri sem var að aka fyrir okkur og hann var félagi í flokknum en hann var utan á landi og átti ekki íbúð og það er mikilvægt til þess að þú getur framfleyttir að í Peking að þú getur allavega haft aðgangað íbúð og hafið íbúð eitthvað stað til að lifa því að húsnæðisverðir orðið mjög dýrt og hátt en hann átti ætningi þannig að hann bjóð með þeim og það verðist vera að hann muni búa með þeim en ég spurði hann einhvern veginn sko, hefur ekki áhyggjur af þessu og hann sagði, ég hef engar áhyggjur af þessu vegna að flokkurinn og ríkið mun sjá til þess að ég hef viðurværi þetta er raunverulega, þetta er bara afstæða venjulegs manns og flestra í Kína. Já, en einhver getur sagt að með allt valdspillir og algjört vald gerspillir og þannig eru menn sem eru gríðarlega valdamiklir með valdamestamönnum í heimi og það er nú bara mörg dæmi það að slíki menn geta fengið mikilmennsku brjálæði og
ákveðið að gera skrýtna hluti sem ekki þá almennings. Það ekkert svona átómatis sem veldur því að stjórnvöld þjóni hugmyndum almennings það hvað stjórnvöld eiga að gera. Nákvæmlega. Og Kínverjar hafa auðvitað gengið í gegnum svona tímabil, þannig að yfirleitt þegar keisaraveldin hafa fallið að þá það þegar valdastéttin orðið það spilt að hún getur ekki lengur uppfyllt væntingar almennings. Eru merki það í Kína í dag? Nei, ekki í dag, en það voru merki það þegar ég kom út í Kína fyrst. Við heyrum fréttir hérna á Vesturlöndum að það sé verið að herða tökin í Kína. Það sé verið að... Já, þessi útgáfa fréttir núna verið held ég á hverju ári í 50 ár, sko. En það er, þegar ég kem fyrst út í Kína í lok menningabyltingarinnar, þá var glöndróði í kínverska stjórnkerfinu. Það var ekki mjög skilvirt. Og við komum 2 íslenski námsmenn, vorum að mættum yfir til Kína og þau fengið styrk sem var í gegnum menntamálaráðuneytið, skipti á námsmönnum og voru komin með áritun og mættum til Hong Kong og það var búið að segja okkur hvernig við ættum að komast til Peking og síðan spurðum við hvaða skóla við ættum að fara að segja þessu það og kínverska sendiráðið sagði okkur að það kemur ljós þegar við komið til Peking og ég og við hefum engar áhyggjur af því að það er tekið á mót okkur en svo vildi það þannig til að við vissum ekki nákvæmlega hvenær við myndum fara yfir landamærin og hvenær við kemum til Peking þannig að þegar við komum til eftir að hafa ferðast með Cargolux til Hong Kong komum við í alls konar flugvöllum á leiðinni frá Luxemburg og fórum í gegnum Teheran og Karachi og ég man ekki hvort Abu Dhabi jafnvel eða eitthvað staðar þannig ég bara heimann á leiðinni og lentum svo í Hong Kong til 30 tíma flug og síðan förum við bara beint á ferðarskrifstofu og þeir skoða þetta og þeir að fara til Peking hvar allir í hvaða skóla við vitum það nú ekki en þeir kannski geti sendt skeyti til Peking og sagt að við séum að koma og ég hugsaði nú ekki út í það ég var 19 ára að það væri þá spurning hvert á hvaða yfirvaldi í Peking er þetta að senda það eða hvernig er þetta að gera þetta sko menntamálaráðuneytið eða hvað og ég taldi þannig bara augljóst að lítið vera menntamálaráðuneytið nema hvað að við þetta förum yfir landamærin og tekst að kaupa lestamiða vegna sem við búinum eiginlega hefðu verið lengi á leiðinni og það eru tafir og óttum ekki mikla peninga og svona og þeir vildu senda okkur með flugi sem væri ódýrt en við vildum ekki einu sinni vita hvað það kostaði, við vildum fara með lest og vorum 2 daga þeirra á leiðinni og ég baði aftur ferðarskrifstofunum sem seldi okkur þessa miða í Kanton að hafa samband og segja að við værum þannig á leiðinni og ég hafði samt áhyggjur af þessu en svo í lestinni það voru 2 aðrir útlendingar Pólveri pólski sendiráðstarfsmenn það var fyrsti riddari og síðan einhver aðstofamaður sendiherra attaché eða eitthvað þannig sem var þarna voru með okkur og þeir voru settir saman í herbergi og nú var Kína sko saman í klefa sko og Kína var náttúrulega að þessum tíma þá var ekkert með gott samband til Póllands og Kína þetta var Póllandar með Sovétríkjunum og síðan á leiðinni að það var ég veldur sem fyrir mér en svo hann sagði ég skildi engar og þeir sagði mér að þessi Pólverjar að ég skildi engar áhyggjur hafa það er þau örugglega ekki á mót okkur og það gerðist þegar við komum á lestastöðina og þá náttúrulega uppkvöldið að það var ekkert einast annar það voru engir aðrir útlendingar í lestinni og engir aðrir útlendingar á lestastöðinni nema við þessi 4 2 Pólverjar, diplomatar og svo við 2 Íslendingar og þá náttúrulega kemur bara einhver maður, kennari og segir já þið frá Íslandi já ég kom til að sækja okkur og þá náttúrulega létti mér strax og sagði ég áttu nú ekki vonað að kæminunir Íslendingar í ár í fyrra þá var okkur sagt að það geti verið einhverju kæmi og svo kom enginn og skólinn er nú byrjaður þannig að ég veit ekki alveg hvað við gerum með námið en þetta var allt í lagi sko við finnum kennara fyrir ykkur og ykkur er kennt og ég bara þetta sko
við vorum farin í alræðisríki. Stjórnin var náttúrulega bara ein og þessi, en í rauninni í menningabyltingu hafði ríkið brotnað niður og menntamálaráðuneytið vissi ekki það sem utanríkisráðuneytið var að gera. Og það var ekki góð samskipti á milli, tölust ekki við. Og samt sem áður að þá virkaði þetta gamla system. Já, virkaði eitthvað, það var ekki gamalt, það var bara algjörlega brotum. Það er ekki sama að lýsa á þann. Já, en árið eftir, á þessu ári sem voru að ferðast þarna, það voru mikil flóð í Kína og við sáum út úr gluggana í lestinni. Það væri mikil landbúnaði héruðin þarna fyrir í mið-Kína að þau voru undir vatni og pólski aðstofamaðurinn sem hafði sjálfur stúderað í Kína, hann sagði að það væri mikil vandamál vegna að það virtist vera stíflurnar hefðu brostið og að það væri flóð á svæðinu og fréttir að það væri, eða svona orðrómur það að 20.000 manna hefði látist. Síðan frétti ég það að það hefði raunverulega tölurnar eru líklega 60-70.000 mann sem druknuðu þarna. Druknuðu ekki en þeir fengi ekki matvali vegna þess að það var alltaf flóð. Og árið eftir, lok menningabyltingarinnar, þá voru mestu jarðskjálftar sem hafa nokkuð tímar skollið á Kína og 100.000 manna sem létust. Þetta í kínverskri hugmyndafræði og hugsun, þá er þetta merkjum það að ríkið sé að missa umboð himinsins. Vegna þess, og ég hafði skildið þetta ekki og tók mig áratugi að skilja það að hvernig geta náttúruhamfarir, jarðskjálftar, hvernig geta það verið ríkið? Já, við myndum segja þetta var reiði Guðs og það er greinlegt að menn hefur gert eitthvað af sér og reitt Guð til reiði. En í Kína þá var þetta hugmyndin svo að ríkið á að gera ráðstafanir til að koma í veg fyrir flóð og það á að hafa nægilegar kornbirgðir og nægilega skilvirt flutningakerfi til að koma aðstoð til fólks. Það á að og jarðskjálftinn var svona mannskæður vegna þess að þeir voru búin að gera námugöng undir borgin í Tangsha sem er nágrannar borg við Peking og það var holt undir þannig að heilu hverfin duttu ofan í jörðina. Ertu að segja að þarna hafi kínversk stjórnvöld og kommunistaflokkurinn mist lögmæti sitt eins og maður geti orðað það? Það var alveg á mörkunum. Og þess vegna hafi þurft að breyta stjórnarfarinu út af þessu? Þetta er það sem þið gerðum. Þetta er það sem þið gerðum. Og þú ert að halda þig fram að það sé orsakasamhengja á milli, að þetta sé svo ríkt í kínverskri þjóðarsál eða orðað þannig, að stjórnvöld þjóni almenningi, að þarna þegar afleiðingarnar, þetta er eins og flóðinn í New Orleans, þetta sem afhjúpasta stjórnvöld stóðu ekki vaktina. Veistu það að Kínverjar eru mjög kurteisir, en allir menntaðir Kínverjar, hvort þeir hafa verið í Kína eða í Bandaríkjunum, horfðu á þetta og sagðu þetta eru merkjum það að stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa mist umboðið. En svo er það sem en þau stjórnvöld í Bandaríkjunum hins vegar bregðast við bara með svona herrvæðingu bara harðværi tökum. En Ragnar, ég ætla aðeins að fara með aftur að hersinningunni. Þannig að sáðu hermenn og það sem að menn segja að þú getur búið til eins mikið af vopnum og þú vilt. En þetta er her sem hefur aldrei séð bardaga. Þetta eru bara einhverju tindádar sem eru hafðir til sýningar á einhverju hersýningu. Það kínverski herinn að raunverulega stöndur okkur ekki ógn á því og þetta skiptir máli vegna þess að hugmynd þín og Kínverja líklega er að byggja upp hernaðamátt sem hefur fælingamátt. En ef þær hugmyndir eru að þetta séu bara tindádar og þá er ekki fæling á því og þá geti ykkur ráðist á því að það er til þess að halda fríðin að þá þarf það að hafa nógu mikið fælingamátt í huga andstæðingana að þeir ráðist ekki á þig. Já, þetta er mjög athyglisvert, ég hef heyrt þetta og ég hef heyrt hernaðarsérfræðingar segja þetta og meira sé einn sem til að segja hernaðarsérfræðing sem er Íslendingur sem sagði þetta í Ríkisútvarpið að það er náttúrulega ekki komið í ljós hvernig þessu vopn virkuð og hvernig kínverski herinn gæti verið í barndum. Heyra þér ekki hvað það er að segja? Heyra það ekki? Kínverski herinn hefur ekki ráðist árað höfður. Já.
Og hvað? Hann er að undirbúa sig. Þeir eru að undirbúa sig, þessir sérfræðingar og hvað ætlar að valda næst glundura? Ástæðan fyrir því að Kínverjar halda góðum samskiptum við Putin og við Rússland en líka við Úkraínu, takið eftir. Úkraínumenn ekki að ráðast á Kínverjar, alls ekki í orði að borði. Þeir eru góðir vinir og forseti Úkraínu taldi ástæðu til þess að segja frá því að kínverska hann hefði fengið heilla óskarskeyti á þjóðhátíðardegi í Úkraínu frá Kína. Vegna þess að þegar það er ekki bara þannig að Kínverjar hef ekki barist við aðra þjóðir síðustu áratugi heldur sögulega þá hefur þetta líka verið svona. Það er líka þannig að þar sem Kínverjar hafa stofnað nýlendur eða Chinatown eða Tang sem þessar í öðrum borgum meira að segja í einu tilviki í Singapúr að þá stofnað ríki sem umræða Kínverjar. Það kínverska nýlendur? Nei, stýrir kínverska ríki þessum hópum, stýrir kínverska ríki þessum nokkur hundruð kínverjar sem búa á Íslandi. Ég held að séu 300-400 ef við tökum afkomendur með. Nei, og er einhver tilhneiging til þess einhver merkjum það að þeir ætla að fara að stýra? Nei. Hins vegar þá hafa þeir bera Kínverjar erlendis yfirleitt nokkuð sterkar tilfinningar til Kína og þeir heimsækja ættjörðina og svo framvegis. Þeir hafa svona ákveðna menningar ást á Kína en þeir eru ekki sammála kínversku stjórnvöldum. Þannig að og það er bara allt í lagi, það skiptir ekki maður, það er eins og fjölskyldu. Ég veit ekki betur en að það er algengt, mann eftir einhverju fjölskyldu í Vestmanni ef það var talað að pappin væri kommunisti en mamma væri krati og það er ýmsir sem eru í svoleiðis og fjölskylduðan virka bara ágætlega, Þannig að það er ekki vandamál. Eða ræði ekki pólitík við kvölduraborðið? Já, það stundum talað að gera það nú kannski samt held ég, en sammála þá fara ekki að skilja út af því. En Kínverjar hafa tekið þátt í friðargæslu Sameinuðu þjóðanna. Er það leið til þess að gefa hermennunum sínum svona einhver æfingu? Já, þessar friðargæslusveitir Sameinuðu þjóðanna, þeim er bannað að taka þátt í hernar eða setja berjast við öflugildur þeirra engangu. Það er bara viðvera þeirra og öryggi að reyna að gæta varðveita borgarna að það er markmið þeirra og það er stefna Kínverja að virka mjög virkan þátt í þessu og þeir eru eitt af þeim ríkjum sem greiðir mest til friðargæslu í Sameinuðu þjóðunum og hafa alltaf frekar fjölmennar sveitir þarna. Ég var eitthvað að fletta þessu upp daginn og þá var svarið það að nú er maður flettin ykkur upp að þá gerum maður á gervigreindarprógramum að svona hlutvarslega miða við fjölda kínversku hermanna þá væri framlag Kínverjana frekar verðmætt vegna þess að það veru tækjabúnaður og voru þyrlur og slíkt sem þeir væri að leggja þetta til þess að friðargæslusveitar, þannig að þær eru friðargæslusveitir. Kínverska hugsunahátturinn er raunverulega þannig að þeir vilja að Sameinuðu þjóðirnar hafa miklu meira vald en þeir hafa og að þær séu virkar í stjórn heimsins. Ég var eins og þú að spyrja mig hvernig veit ég að Kínverjar ætla ekki að ráðast á aðra. Ég er ekki að spyrja því, ég er að spyrja hvers vegna ertu sannfærður um það? Já, en ég var spurður að þessu kínverska ríkissjónvarpið, ég var í viðtalsþætti, eða ekki viðtalsþætti, var í svona viðtali eins og núna við þig í kínverska ríkissjónvarpinu fyrir núna akkurat sléttu ári, að þá spurði því spyrjandinn var að spyrja mig það sama, þetta sama, og hún spurði mig ítrekað, og hvernig get ég, aðkomaðurinn og hvernig veit ég að þeir ætla ekki að fara í styrjöld, nú hafa þeir alveg bólmakt til þess og ég sagði að þetta væri sögulegt og þeir hefðu ekki gert það en það er náttúrulega þeir hafa barist, þeir börðust til að sameina Kína fyrir 2000 árum og þeir börðust til að sameina Kína núna yfirleitt þegar að hafa komið uppreisnir og svo leist þá kunna kemur ákveðlega að berjast. Það var nú bara borgarastyrjöld þarna fyrir korteri síðan. Já, og þeir mitt fyrir í sögulega séð
og hvernig veit ég það þá? Og ég svona færðist undan en svaraði þá endalega, það er vegna að þið fá umboð himins, umboð þeirra til að stjórna felst í því að þjóna hagsmunum alþýðunar. Það þjónar ekki hagsmunum alþýðunar að deyja í stríði. Þetta er svarið og það var eiginlega senast orðið í því viðtali. Spurningin, það er alltaf, en þeir eru líka í pólitískum leik á alþjóðasviðinu, þannig að það til dæmis þá þegar fólk horfir, þegar hernaða sérfræðingar sem eru samfærður það, þú byggir upp hér til þess að ráðast eitthvað, alltaf, þess að það er það sem við alltaf gert. Svo fara menn aftur í sögunni að þá á Vesturlöndum og maður fara að rífast það eina ferðin enn, hvort að maðurinn sé í eðli sínu árásargjarn og berjist og þetta sé eðli mannsins eða hvort að hann sé friðsamur og hann sé augljóslega ekki á okkar reynslu friðsamir. Hins vegar held ég við getum sagt Íslendinga að við erum bara ágætlega friðsamir. Svona undanfarnar aldir. Já, alltaf bara. Það var svo Sturlungöld voru við svolítið, höfðingjar okkar voru. Já, það voru eitthvað smittaði frá Evrópu en það er alveg rétt. En sem í höfudráttum þá voru víkingarnir ekki víkingarnir, norðmennir og keltarnir sem settu stað á Íslandi, að það var fólki sem ekki vildi setja stað í Mið-Englandi eða meginlandi Evrópu og taka þátt í blóðbaðinu þar. Kaups frekar að fara á ónumi land. Já, en ef þú lítur sögulega, ef maður fara raunverulega að skoða mannkynssöguna, að þá eru til dæmi forsögulegar eða í upphafssögunar þjóðir sem voru friðsamar. Og ég var að lesa á BBC daginn einhverja þjóð í Perú sem á sléttunum þar sem hefði ekki fundið, það var skrítið, þetta var mikil menning en það fundist engin vopn og svo liðandi lok vegna einhverja náttúruhamfara en það var engin vopn þarna, þannig að það virtist vera að þeir eru góð samskipti við aðra á svæðinu. Og þú sem friðarsinni vilt að við eldum slíka þjóðir. Ég vil það. Og þú ert að segja mér að keimirarnir séu friðsamir og við ætlum kannski að taka nótis af því sem hvernig þeir horfa á heiminn. Algjörlega. Frekar heldur en að þessa engilsaxa sem hafa verið í hernaði öldum saman. Það er alltaf spurningi sem alltaf tekið en ætlaði ekki að leggja undir sér Tævan. Og Kínverjar vegna þess að í rauninni þeir sem lífið þessum hernaðarheimi eða þessum heimi sem við erum í dag, það er svolítið svo í tölvuleik og hernaðarsérfræðingarnir þeir verður svo veruleika fyrt að hvernig byggir upp bandalög og ferði kemur í bakið á fyrrverandi vini og eins og við erum horfa á að gerast í Evrópu og Rússlandi, Úkraínu og þetta og hvernig gerur þetta alls saman og þá þetta er alls saman pælingar það hvernig getur sigrað en svo ekkert verið að velta í stríðinu og ekkert verið að velta fyrir sig og hvað svo, hvað ætlar ekki svo að gera, hvernig ætlar að koma á friði og Kínverjar eru þetta lífi í þessum heimi og það er stór hluti af þeirra pólitík og utanríkispólitík að vera friðsamir og svo framvegis en að sýna líka þeim sem hugsanlega myndu vilja raska jafnvæginu í Kína og egna þá til átaka við nágranna þjóðir að láta þá beina athyglinni einhver öðru og Tævan er ágætis tækifæri til þess að styðja við þá ímynd að Kína sé undirbúa sig undir ráðast með vopnavaldi á Tævan vegna þess að þeir segja við viljum friðsamlega lausn og friðsama sammenningu við Tævan til hluta af Kína sögulega og svo framvegis en svo kemur í ljós en svo eru við samt með herravingar þannig allt umkring og svo harfa allir á og sérst að segja að það er Kínverjar munu ráðast á Tævan og taka Tævan eftir þetta mörg ár og þetta má svo fræraði bara tímalínuna og svo gerist þetta ekki og þeir hefðu getað tekið Tævan þegar
51 eða eitthvað svoleiðis, 1950-51, því að Bandaríkjamenn þeir voru alveg búin að búa sig undir það að kommunistandi myndu taka yfir Tævan alveg, og það ekki fyrir enn eftir í Kórfustríðinu sem að Bandaríkjamenn ákvaða að taka Tævan undir sinn handarjaður og gera þetta. En þá nefnilega Tævan og þetta mál allt saman, þá var það hluti af alþjóða pólitíkina að þessu tabli sem þessar stríðsþjóðir eru í og á meðan stríðsöflin og þessir sem trúa á það að Kínverjar ætli að fara í bardaga og muni nota vopnin sín trúa á að þessi þeir vona og sjá að Kínverjar muni gera meira háttar pólitíska skissu og mistök og ráðast á Tævan og þá verður náttúrulega allur heimur ofsbárslega hræddu við Tævan, hræddu við Kína hræddu við að Kína hafi ráðast á Tævan. Ef Kínverjar myndu taka Tævan friðsamlega, það að segja myndu bara semja við þjóðinni sinna til þess að þeir kemst til valda, semja nú bara sameina Kína og það saman og öll dýrinu skójunur og vinir, þá eru þú margir á Vesturlöndu skelkaðir. Þess að þá allt í nú Kína orðið miklu öflóra. Það ekkert í hagsmunum, þá núverandi hagsmunum Kína að sameina það núna og alls ekki hernaði. Hótunum hernaðar í hlutun og nota hernað, það umverulega og þetta ekki leyndamál sem ég að segja, það bara þannig að ef einhvað erlendi ríki fyrir að taka Tævan og innlimi það í undir sína stjórnar, það þá að nota Tævan og fara inn, taka Tævan umverulega með einhverjum hætti, þá blanda Kínverjar sér inn í það, annars ekki. Og það engin ástæða til þess að þeim alveg sama og það yfirlýsing frá Xi Jinping sem ef mér læs þessa bækur sem þessar ræður hans sem þú hefur þýtt, eða ekki? Jú, ég þýtti fyrsta bindið og þegar ég var að þýða það, þá ég hafði lesið þetta, hraðlesið þetta, svo þegar ég las Ísagrein og til dæmis frásögn frá því þegar fyrirverandi forsætisráðherra Tævan eða kínverska lýðveldisins á Tævan, Lianzhang, sem kom reynda til Íslands og hitti Davíð Oddsson og við Íslendingar heldum að Tævan búa myndu þá, eða allir nokkur Íslendingar heldu að Tævan myndu koma og fjárfesta á Íslandi og verða miklu vinir Íslendingar, sem gerist náttúrulega ekki, því að þetta var bara leikur í þessu spili í valdatabli, að Lianzhang var æðsti maður eða næsta æðsti maður í þjóðarsinnaflokknum og hann síðan hefur hann á síðari árum verið eins og gráköttur í heimsóknum til Kína og hefur verið að byggja upp og samskipti við meginlandið og í frásögn af viðræðum hans við Xi Jinping og þegar þá kemur fram að Xi Jinping segist hafa fullan skilning á því að Tævanbúar hafi sterkar tilfinningar og beri og þykir vænt eigið stjórnmálakerfi og kerfi, þjóðfélagskerfi og það allt saman og það sé bara sjálfsagt að þeir haldi því bara áfram. Það eina sem skiptir máli sé að þeir viðurkenni að þeir séu að hluta sömu þjóð. Þetta eina. Þetta spurningu fánan og þetta spurningu það hvort það einhverju fulltrúar að setja til kínverska landsins. Og þetta ennþá á borðinu. Þetta ennþá svona. En það líklega í þágu núverandi hagsmuna Kínverja kínverska meginlandsins að vera ekkert að flýta sér. Vera bara viðskiptum. Og viðskiptin náttúrulega kínverska meginlandi þetta stærsta viðskiptasvæði í Tævan og Tævan getur ekki lifað þarna án viðskipta og samskipta við meginlandi lengur það alveg niður njörvað. Herðu Ragnar, við lagðum að staða núna frá hersýningu, kannski næstur og kemur að þá skulum við skoða viðskipti Kína og kannski innanlandsmarkaðinn sem að þú veit að segja Tævan sé háð og mörg lönd þarna í kring að þetta orðið svo öflugt viðskiptaveldi. Kannski tölum við í krónum og aurum næstur að við hittust.
Þakkaði fyrir. Það að vísu, ég myndi gjarna vilja tala við líka Konfúsíus og Lao Tse. Því að það grunnurinn að því hvernig þetta ríki eða hvernig Kína En allavega þá ég tilbúin að tala við því aftur. Já, herðu, komdu bara sem fyrst aftur og tölum trú eða peninga. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að greina heiminn og skilja hann með einhverjum hætti. Næsti kafli eftir augnablik. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Góðan dag. Því hefur stundum verið haldið fram að Ísland sé velferðarsamfélag og þar þurfi enginn að líða skort. Í dag ætlum við að fjalla svolítið falið málefni sem heitir fátækt og hingað eru komnar til mín tvær góðar konur sem þekkja þau mál inn og út og það í fyrsta lagi Ásta Aðalsteinsdóttir sem hefur þurft að sækja sér aðstoð vegna fátæktar og Guðný Helena Guðjónsdóttir félagsráðgjafi Neyðarhjálparstarfskirkjunnar. Verið báðar hjartanlega velkomnar. Takk fyrir. Takk. Helena, ég ætla að byrja þér og spyrja aðeins út í neyðaraðstoð hjálparstarfskirkjunnar. Þú ert þar sinnir því starfi að taka á móti umsóknum frá fólki sem býr við neyð. Já. Getur þú sagt okkur svolítið frá því? Já, þá viltu þá frekar að vita hvernig ferlið eða? Já, hvað þið eru að gera? Hvað fellur undir neyðarhjálpina? Sko, við erum náttúrulega fyrst og fremst aðstoð með korti bónus og það sem það ef það ekki bónus í nágranna sveitarfélagana, til dæmis út á landi, þá hefur við sendt Arjónkort. En þau eru þá skilir þannig að það ekki hægt að fara bara í hvaða búð sem og versla. Og við erum með við erum líka með aðstoð vegna lyfja og skólabyrjunar. Þetta svona það helsta. Virðast þetta vera helstu kostnaðarliðirnir sem fólk kvartar undan? Það náttúrulega húsnæði, númer 1, 2 og 3 og svo náttúrulega bara matvaran. Og við erum að aðstoða þegar fólk í fyrsta lyfjaþrepi að þið þá borgaru 100% af lyfjaníinu. En svo náttúrulega, gerum náttúrulega alveg undantekningar eins og bara með sýklalyf og þau lyf að þau falla ekki inn í greiðsluþátttökukerfi hjá sjúkratryggingum. Þannig að þá greiðir bara fullt verð sem getur verið mjög, mjög hátt sko. En hverjir eru það sem sækjum hjá okkur? Þetta skilgreina þann hóp einhvern veginn? Já, en í raun og veru eru allir sem sækjum hjá okkur. En það þýðir ekki að þeir fá allir aðstoð. Við gerum útreikning með öllum og þá fer bara eftir hvort við erum rétt aðstoð eða ekki. Hvernig metið þið það? Við tökum bara innkomu og útgjöld og setjum þetta upp í svona Excel-skjal og byggjum okkar viðmælatölu á tölum frá umboðsmanni skuldara. Já, það sem umboðsmaður telur þurfa til framfærslu. Já, miðað við þína fjölskyldustærð. Þannig að við erum alveg búin að reikna það út og eins og við byggjum á því, við förum ekki alveg eftir því, en það við getum aðstoð með eins og með greiðslu lyfja, við höfum stundum aðstoð með greiðslu vegna tómstunda fyrir börn, unglinga. Þannig að þá erum við með þá tölu aðeins larri og ég held að þau taki heldur ekki inn í ef það eins og sveitafélög eru með ýmsa styrki, fyrir eftir hverju sveitafélag fyrir sig hversu hátt það En þetta virðast vera aðalega, ef ég fer rétt með, einstæðir foreldrar? Nei. Er það ekki þannig? Nei. Það alveg fjölskyldu líka, sko. Þannig að, við fáum átt spurninguna,
hverjir það eru og hvort það sé einhver einn hópur frekar en annar, það nefnilega ekki. Þetta fer bara eftir innkomu og útgjöldum. Þannig að, já, svona ef maður skilgreinir það niður, sko. Ég ætla að koma aðeins nánar inn á það og eftir hvernig aðstæður eru hjá fólki svona almennt, en Ásta, þú ert ein af fjölmörgum sem að hafa nýtt þér neyðarþjónustu hjálparstarfskirkjunnar. Já. Af hverju? Bara maður náði ekki endum saman, þannig að þá þurfti maður að leita sér hjálpar. Hvernig eru þínar aðstæður í dag? Ég er einstæð og það eru 3 börn sem að búa á heimilinu hjá mér. Þannig að, já, sumir mánuðir eru erfiðari en aðrir. Og þú ert öryrki, ekki satt? Jú, já. Ég er öryrki. Þannig að innkoman eingöngu örorkubætur og kannski einhver lífeyrissjóður. Já, það er örorkubætur og lífeyrissjóður. Já. Hvaða kostnaðarliðir eru það helst sem að íþyngja þér? Það er fjölskyldunni. Húsnæði og matur. Þetta eru allra staðstu liðirnir. Þannig að útgjaldaliðir. Þannig að það er bara, þó að manni finnist maður eiga alveg fullt af pening í byrjun mánaðins fyrir mat, sko, að þá er þetta mjög fljótt að fara. Maður verslar eitthvað smá og það er fljótt að koma upp í 10.000, sko. Já, og tekjurnar mánaðarlegu duga enga megin fyrir útgjöldum? Nei. Er þetta langur tími sem þú hefur þurft að nýta þér þessa aðstoð? Allir hafa ekki byrjað bara, það sé ekki alveg 5 ár síðan eða eitthvað. Já, örglega. Var þetta þungt skref að stíga? Já. Biðja þessa aðstoð? Já. Hvernig þá? Af því að þá, mann finnst maður hafa brugðist einhvern veginn. Bara að finna það að maður get ekki framfleytt sér á börnunum. Að bara vera í þessari stöðu, en þá var ég á vinnumarkaði. Og já, að því að lægstu laun eru líka, það er ekkert mikið hærra heldur en bara örorkubætur eða þó sért að vinna á fullu, að þá, jafnvel, nærða ekkert endum saman, sko. Ég heyrði viðtal við konu ekki alls fyrir löngu sem var í sömu sporum og þú, og það sló mig svolítið þegar hún sagði þykir óskaplega erfitt þegar ég get ekki gefið börnunum mínu fyrir skólaferðalagi eða skólamyndinni eða tónstundastarfi eða hvaða nú var. Já, og bara þegar mín börn voru yngri að þá þurfti maður bara svolítið að velja tónstundastarf sem var sem ódýrast. En ég hef alltaf lagt mikla áherslu á að þau séu í einhverju félagsstarfi eða tónstundum eða eitthvað svoleiðis. En þannig að maður reynir að láta styrkin frá sveitafélaginu duga, en hann dugar ekki, sko, sérstaklega þú ert í einhverju tvennu eða eitthvað svoleiðis. Það hlýtur að vera svolítið erfitt að útskýra þetta fyrir börnunum sínum. Það sé ekki til fyrir nauðsynjum. Já, og maður svona reynir alltaf að gera það bara helst ekki, eða já, láta þurfa að finna fyrir því, sko, heldur reynir maður bara að beina einhvern veginn umræðinni eða þetta valum íþróttir eða eitthvað bara, já, heyrðu, ef ekki að pröfa þetta eða eitthvað svona, að séu ekkert endilega að finna fyrir því að fátækt sé ástæðan fyrir því að við ætlum að pröfa þessa íþrótt en ekki hina, sko. Það lítur þó eitthvað að verða út undan hjá fjölskyldunni, það er kannski munið að fara í bíó eða í leikhús eða eitthvað slíkt. Já, leikhús er kannski einu svona ári ef að ég hef gefið börnunum mínum það í jólagjöf. Þannig að það er stundum jólagjöfin. Hvaða tími ársins er erfiðastur? Það þarf alltaf að spyrja, það lítur að vera fyrir jólin. Já, hann er mjög erfiður. Eins finnst mér sumarið og haustið líka svolítið erfitt. Eins og sumarið, þegar grunnskóla
börnin í fríi og þú þarft einhvern veginn að dekka þetta frí, að það bara mjög erfitt og allt svona tómstundastarf á sumrin mjög dýrt. Og maður vill heldur ekki að barnið sé bara heima allan daginn eða, þú veist, já, margir aðrir kannski að fara til útlanda eða fara eitthvað en þú, já, þú og þín börn hafa kannski ekkert rosalega mikla möguleika á að gera eitthvað. Það rosalega erfitt. Já, ég get ímyndað með það. Helena, þetta svo birtingamynd sem að blasir við ykkur í neyðarhjálpinni? Já, það var bara skýrt já, það þannig. Og veist, margir tala líka það, veist, mann alltaf heyrði þetta rosa mikið í COVID-inu og líka bara, veist, eins og Ásta kemur inn á, bara sérstaklega með sumarið, að þegar börnin meira heima, þau meira, veist, það fyrir náttúrulega meiri matur þegar þau heima. Já. Þar alveg meiri útgjöld í matakostnaði á meðan þau heima og auk þess þá líka meiri kostnaðar í því eins og hún kemur líka inn á varðandi veist, hvað á barn að gera við sumarið. Þessi þættir ekki niðurgreiddir og veist, það fyrir enda kannski held ég eftir sveitarfélögin en mörg sveitarfélög með þetta þannig að frístundastyrkurinn skilyrtur. Hann bara notar í eitthvað yfir veturinn. Þannig, veist, hvað áttu þá gera við sumarið? Eins og Ásta kemur inn, veist, þú getur ekki látið barnið bara vera heima, gera ekki neitt eða bara vera í tölvunni eða eitthvað af því það þarf að gera eitthvað. Það svo mikilvægt bara fyrir þroska barnana. Ásta talaði að henni hefði fundist þetta þungskref að óska eftir aðstoð. Verður þú við þetta líka hjá þínu skjólstæðingum? Já, það alveg þannig, sko. Fólk hefur alveg setið inn í okkur og grátið. Og ég til dæmis byrja sem nemi hjá hjálparstarfinu í COVID. Ég man ekki verið að muna þetta, hvort þetta var fyrsti eða önnur jólin okkar, eftir ég byrjaði þarna. Þá heyrðum að þetta rosa mikið og fólk satt bara niður dregið hjá manni og þau segja, af hverju reynum við ekki sem bara hjálparstarf, að því við erum að hjálpa fólki jólin, af hverju reynum við ekki eitthvað að gleðja fólkið, þannig að skrefi verði ekki jafn erfitt. Þannig að út frá því erum við með 4 þemadaga til dæmis, að það 1 rauðudagur, þá komum við einhverju rauðu, 1 grændagur, þá eitthvað grænt og svo ljótupausudagur og svo jólaþema. Og jólaþema alltaf annan daginn það sem við erum með úthlutun á jólakortum, bónuskortunum. Þannig að og þá koma, og það alltaf sjálfbóli sem aðstoð okkur og eldri konur það alltaf bara þeim hlakka til að koma og vera með í þemadögunum með okkur. Og þetta bara, eitthvað sem við getum gert til þess að þess að létta andrúmsloftið. Þannig að verði ekki jafn erfitt að koma inn, fá kortið eða jólagjöfina eða sækja aðstoð hjá okkur. Já, þú komst með einhverja tölur yfir það hversu margir nýta sér aðstoðinni hjá okkur. Já, að þú spurðir áðan varðandi fjölskyldugerðina. Það einstæðar foreldrar 50%. 26% í sambúð og einstaklingar án barna 24%. Hjá okkur má sjá, á síðasta starfsári þá voru fjöldi umsækjenda 2289 og þau fengu samtals 4289 það fjöldi umsókna frá þeim. Þannig að sumir fá oftar en einu sinni, eða ekki? Já, jú, og þá enn aftur þá fer það svolítið eftir útreikningunum, en svo inn í þessu þá ef við erum með lyfjaðstoð og ýmislega svoleiðis. Þannig að einn getur fengið svo margvíslega aðstoð. Þannig að það svolítið erfitt að svara því oft. Þessi þjóðfélagshópur sem kemur til ykkar, kannski ósanngjarnt að spyrja, en þetta frekar svona ómennta fólk sem í láglaunastörfu? Stærstu hlutin, já, en við erum alveg að fá fólk sem í góðri vinnu, en þá það bara útgjöldin, þau eru svo mikil að þau ná ekki endur saman. Það var margir gagnrýnt sem að fara í, hvað heitir það, greiðslumat
og þá gengið út frá einhverjum ákveðnum forsendum hvað hlutinir eiga að kosta og fólk fær ekki greiðslumat vegna þess að það getur ekki að geta framflytt sér á þessum launum. Já. En enga síður þá getur það verður að gera það. Það verður að gera það. Já. Það er alveg þannig, sko. Já. Vist, þú getur borgað húsaleigu sem 300.000 en þú ert ekki að geta greitt á þín húsnæði fyrir 200.000. Nei. sem bara óskiljanlegt. Sérkennilegt, já. Ásta, þú byrði í þínu eigin húsnæði, það ekki? Jú. En það hljóta þó að vera einhverjar afborganir af því mánaðarlega, væntanlega? Já, bara eins og hjá öllum. Eins og hjá öllum, já. Saman hvort þú leigir eða átt Já, en nú talar Helen að lyfjastyrki og kaupa á skólabúnað og öðru slíku. Hefur nýtt þér það? Já, ég hef þurft að nýta mér lyfjaaðstoð. Það munaði rosalega miklu eftir að sveitafélögin fóru að útvega stílabækur og annað slíkt. Mér fannst allan að muna rosalega miklu. Þú borgar enga síður fyrir það, það ekki? Nei, það ókeypis, já. Okay. Hjá öllum sveitafélögum nema eftir nema eftir að skólamáturinn var gjaldfrjáls sem munar náttúrulega gríðarlega miklu líka fyrir barnafjölskyldur að þá fór Hafnarbær að rukka fyrir skólaföngin ef ég man rétt. Semst þú ert að borga eitthvað smá pening eða kaupa það sjálfur. En Reykjavík með þetta gjaldfrjáls. Ásta, ég vona ég sé ekki að ljóstra upp einhverju leyndamáli en börnin þín eru öll búin að fá einhvers konar greiningu sem að þýðir það að þetta hlýtur að vera enn erfiðara hjá þér. Líka baráttan við kerfið. Já, og og einmitt, já, það er alveg, endalusir fundir og annað slíkt sem að maður þarf náttúrulega að sitja og svona til að bara börnin fái þá aðstoð sem að þarf. Já. Hvað það helst sem að þú lætur mæta afgangi? Er það þú sjálf sem að þarft að líða fyrir það að börnin þín hafi það þokkalegt? Já. Ef ég má orða það þannig? Já. Ég já, maður setur sig svolítið mikið bara í annarsæti og og þá einmitt ef maður á ekki pening þá bara sleppur maður því að fara í klippingu eða plokkunar litun eða ég hef ekki lit á mér hárið í svo mörg ára að ég man ekki hvernig það var síðast, sko. Og maður sleppur því að einmitt eiga kort í ræktinni eða maður sleppur því að hitta vini, þannig að það kostar þó að sé bara að fara á kaffihús eða eitthvað, maður sleppur því að því að maður á bara ekki pening fyrir því. Sumarleyfin, þau hljóta líka að kosta sitt ef þú vilt gera eitthvað með börnunum þínum í sumrin. Já, og einmitt minn 14 ára strákur átti einmitt að skrifa ritgerð hvað hann gerði í sumar og honum fannst bara neila ekki geta skrifa neitt. Þannig að hann bara, ég gerði ekkert í sumar. Hvernig kemur þetta við krakkana þína? Það er alveg mjög sjamt, sko. Og já, einmitt 12 ára sem að hún langar rosalega til útlanda en hefur aldrei farið til útlanda og ekki þessi 14 ára heldur. Ég rétt náði að fara með 2 elstu einmitt til útlanda á já, eftir að þau femtust en bara þetta að einmitt þurfa að segja bekkjarfélögunum eða eitthvað því að það eru margir sem að fara jafnvel oftar en einu svona ári eða alltaf á sumrin eða eitthvað bara, nei, ég hef aldrei farið. En við reynum að fara þar sem að mamma mín og einmitt heim út á landi og svona að við reynum að ferðast aðeins innanlands á sumartíman, sko. Ég man þegar ég var lítil stelpa þá var nú ekki mikið milli handana eða sem sagt var tölur fátækt á mínu heimili og bara það að geta ekki farið í skíðaferðalegi var svolítið sárt og geta ekki keypt skólamyndina sem var til sölu og svona þetta var eitthvað sem maður þurfti alltaf einhvern veginn að ljúga sig út úr. Ég komst ekki að því ég var veik eða eitthvað, sagði ég.
en ég get ímyndað mér að þetta sé erfitt fyrir krakkana. Já, og maður reynir sko, ég reynir frekar að sleppa einhverju hjá mér til að leyfa börnunum að fá aðeins meira en þetta alveg erfitt og eða þá einmitt að maður þurfi að vera með og allar þessar safnan eða þú veist að safna fyrir öllum þessum auka útgjaldaliðum að fara einmitt í skólaferðalag og ef þú ert ekki með stórt bakland að þá þetta rosalega erfitt að vera með einmitt að safna fyrir einhver hver allar þá að kaupa þetta eða þarf maður þá ekki bara að kaupa frá hinum líka móti þannig að eða á barni að fara að gangi í hús og reyna að selja eða eitthvað þannig að það getur verið rosalega erfitt sko. Helena, kannt þú svona dæmi líka að segja mér frá að þínum skjólstæðingum á þess að nefna nokkur nöfn fólk í þessum sömu sporum og Ásta? Já, það bara þannig að þið voru að tala sumafrían áðan við höfum verið með sumabústa þar sem við höfum leyft okkur skjólstæðingum að fara það við höfum vegna fjölda umsókna þá hefur þetta ekki verið vika eins og kannski á venjulegum stöðum en þetta voru 3 nætur og 4 dagar. Þú komst þá klukkan 4 þurftu að fara út 11. Og við aðstofum þá með bensínkort til að komast og svo getur verslað í bónus. En það náttúrulega ekki hægt að sækja það og fengið að fara ár eftir ár. En hugsunin með því var til dæmis að bara eins og Ásta var að lýsa að krakka geta þá skrifað eitthvað ég fór í sumarbústa, ég fór þanga og við gerðum þetta var svona var umhverfið eða eitthvað og þá borgum við eina upplifun að hámarki 10.000 sem sagt per fjölskyldumeðlumi undir 18 minnum eða 20 þannig að til þess að gefa kost á því að geta sagt frá en svo höfum við líka heyrt eins og kom inn á flesti foreldrar tala það að þeir láti sig sitja á hakanum bara senda börnin til og leiður eftir 18 ára að fara til tannlæknis foreldrar fara ekki sjálfur af því að þetta er svo dýrt þannig að það eiginlega bara allir svona fastur kostnaðarlegir eiginlega orðin bara kannski lúxus og bara eins og Ásta kom inn á varðandi skólaferðalögin líka þetta kannski ég veit ekki, ættu við að fara fram á það þegar eru safnanir að þá þessi safna fyrir bekkin en ekki fyrir einn en á sama tíma það þá náttúrulega ósanngjarnt fyrir þá sem eru duglegir að safna og eru með sterkara tengslanet en þetta bitnar alltaf á þeim sem eru ekki með sterkt tengslanet og eru bara ekki með sterk bakland eða foreldrar bara eru ekki úr margmennu fjölskyldu það getur verið svo ýmislega þarna sem að gera það verkum af hverju við eigum ekki peningin og af hverju við getum ekki safnað miklu okkar annar. Það tilfellið að margir ykkar skjólstæðinga séu með bara lítið sem ekkert tengslanet eða bakland ef við getum orðað þannig? Já, það þannig sko. Foreldrarnir eru jafnvel í svipaðri stöðu eða hafa verið í svipaðri stöðu? Já, svo getur náttúrulega bara svo mikið sem, þó maður sé kannski úr stórri fjölskyldu, það getur verið svo margar ástæður fyrir af hverju við getum ekki safnað miklu og einhver önnur fjölskylda. Það getur verið bara því að lítið tengsl innan fjölskyldunar. Það getur líka bara verið að allir séu bara í svipaðri stöðu. Og svo eins og Ásta kom inn á, ef ég styrki Ástu, það þá ekki Ásta að styrkja mig af því að og þá bara nei, ég vil helst ekki gera þetta af því ég get ekki keypt henni og margir hugsa þannig örugglega eða bara 100% sko ég geri það allan sko ég alveg bara ég get ekki verið það eru mjög oft einhverja safnanir í fjölskyldunni á mér ég hef ekki tökað að styrkja það og þá finnst mér líka svo erfitt að biðja sama fólkið að styrkja mig eða mín börn af því ég hef ekki tökað að styrkja þeirra sko. Og svona fyrir utan það hvað er líka bara tímafrekt Já. Þú ert að safna þessu það tekur bara tíma að
fá fólk til þess að vilja kaupa fyrir þér, svo ertu að koma þessu út, það ekkert bara einn dagur sem fyrir í þetta, sko, þetta alveg. En nú hafið þið í hjálparstarfinu verið með einhvers konar námskeið fyrir ykkar fólk. Já. Getur þú sagt okkur aðeins frá þeim? Við erum með 2 námskeið á Íslandi og annað fyrir konur af erlendum uppruna sem að bæði það sem eru með kennitölu og það sem að bíða eftir kennitölu og það heitir SAUMO eða tauborgar með tilgang og ég var eitthvað að spyrja frá hversu mörgum þjóðurnum og Vilborg var bara ekki í svona alveg, þetta var svo mikið að en stærstu hlut þeirra frá Miðausturlöndum. Og þær eru að sauma alls konar. Þær eru að sauma bara sundpoka, þær eru að sauma svona töskur, svona margnóta töskur, þær eru að sauma hárband, teygjur, bara allt mögulegt. Þær hittast 3 viku, 2 viku til að sauma og 1 viku til að læra íslensku og menningarlæsi. Og þetta eru bara konur. Og þetta líka bara valdefling fyrir þær að komast út af heimilinu og hitta aðrar. Og það sama með hittnámskeið sem við erum með, það líka fyrir konur sem eru á örorku. Af því þá ertu búið með alla endurhæfingu og þá í raun og veru ekkert sem tekur við þig þegar þú búið með endurhæfinguna. Endurhæfingin eitthvað x langt tímabil og svo þegar það búið að þá ekkert. Þá ertu bara búin að fá stimpil, þú ert óendurhæfanlegur og þá ert þú bara komin örorku. Og hvað svo á ég þá bara að vera heima og þá eitthvað svona, þú missir tengslin við bara vinnu sjálfið, bara við vinnu umhverfið. Af því núna tilheyrir ekki þeim parti og þá ekki þessar afsaktíðir, þú ert ekki að fara einhverja ferðir. Það bara félagsleg þátturinn svolítið verður út undan og á svo mikil hætta á bara félagslegri einangrun. Og tala svo mikið konur, eru karlmenn ekki líka þarna einstæðir kallar til dæmis? Þeir eru náttúrulega alveg hópu sem að þyrfti að sinna. Kallar og skúrnum sem verkefni á Rauða krossinum minnum mig, þeir svolítið sinna þeim en við náttúrulega getum ekki sinnt öllu og við höfum alveg rætt hvort að við gætum sinnt kallmennu líka en það væri bara árastrar. Þannig að við höfum ekki gert það. Markmið með þessum báðum námskeiðum hjá okkur í raun og veru valdefling. Að rjúfa þessa félagslega einangrun. Og það hafa margir sem hafa verið á þessu námskeið hjá okkur með, sem heitir Startu með sjálfræðir, þar hafa farið út í vinnumarkaðinn, þar hafa farið í nám og það stækka tengslanlítið sitt. Ég veit að fyrsti hópurinn sem þetta 50 hópurinn mér sem núna og þetta alltaf 2 ára verkefni þær eru ennþá að hittast. Þær hittast einu sinni mánuði bara upp í IKEA. Fóðu sér að borða þar eða kaffi. Þannig að þetta bara, já. Þú fórstu svona námskeið? Já, og það bara gerði rosalega mikið fyrir mig. Og eins ef ég myndi verið sjálfboðaliði í tilgang í hinnu námskeiðinu og það var bara svo gaman að sjá bara hvað þær voru orðnar bara mikla vinkonur og svona að því að annars væri það bara heima og námskeið sem ég fór á að bara þetta að koma sjálfu mér svolítið út úr þægindaramanum að þora að stíga þetta skref og af því að líka af því að fátækt af því að þú neitar þér svo margt einhvern veginn að þú átt ekki bara pening fyrir því að þá yfirleitt þetta félagslega sem að þú skerð fyrst. Þannig að Þarna færðu félagsskap sem kostar ekki neitt. Já. Og bara alls konar fræðslu. Og sumt sem að maður bara hafði ekki pælt í og eða annað sem að bara svona bara til að dýfka þekkingu manns á ýmsu. Og þannig að það var bara virkilega flott, sko. Valdeflandi eins og það stendur. Algjörlega. Helena, þú talaðir aðeins konur af erlendu bergi brotnar.
hvað það einna helst sem að, þetta stór hópur sem að þær eru ykkar skjólstæðingar, þær sækjast eftir aðstoð frá ykkur fjárhagslega aðstoð. Já. Má ég spyrja bara af hverju þær frekar en aðrir? Þá út frá saumaverkefninu eða? Nei, ég bara almennt, finnst þér þær illa staddar fjárhagslega þessar konur? Það er náttúrulega, þeir sem að koma til ykkur náttúrulega, þetta er rosa barnmarkla á fjölskyldinu, þau sem eru af erlendum uppruna. Af því að það er bara úr þeirra menningu, þá, við þurfum bara að eiga mörg börn, bara svo voru hérna á árum áður, þá voru barnmarka fjölskyldur. Og eins og við búin að koma inn að það kostar það mikið. Húsnæðisverðið er hátt og þar alveg ef þú átt mörg börn, þá þarftu stærra húsnæði. Þannig að þetta er orðið svolítið svona, ég veit ekki hvort maður getur sagt vítringur, þetta er svona, kannski vítringur varðandi kostnæli. Og já, þau hafa náttúrulega kannski bara margir verra á þýleitinu til að þau náttúrulega eru nýkoma kannski til landsins og þurfa að byggja upp allt innbúið. Þannig að, já. Það oft verið talað þessa fátækra gildru. Já. Og þú nefndir orðið vítarhingur líka. Já. Er það tilfellið að sumir bara eru fastir í þessari gildru? Já. Ég er líka menntar fjármála með fjármálalæsi og það. Og það er alveg talað það að, þú, ef þú hefur alltaf verið í fátækt, svo ertu komin út úr skuldunum, þú ert búin að vinna þú út úr þeim kafla og þá er þetta svona eins og við vorum að koma inn áðan og hvað svo? Hvað tekur þá við? Nú að eitthvað hellinga pening, hvað get ég þá gert? Og það eru rosa margir sem að detta eitthvað inn í það að safna skuldunum bara aftur, af því þetta er það eina mynstri sem ég þekki. Og ég var að hugsa á leiðninga, til dæmis þegar ég var í grunnskóla, það var ekki fjármálalæsi. Þegar börnin mín voru í grunnskóla, það var örugglega komið eitthvað smá inn á það, þau eru nú ekki gömul, eru kringu 25, og það var held ég einn áfangi menntaskóla og þá var bara, hvers virði er ég? Þá áttu þau að skrifa hvers virði fötu þeirra voru og það sem þau áttu. En það vantar þetta, í dag er náttúrulega rosalega lítið bréfpeninga. Þetta er ótrúlega hættulegt þegar þau eru komið með kortið til síman og þú verður einhvern veginn minna var við það hvað þú ert að eyða. Að þú bara setur símaðinu upp á næsta posa. Þú sérðir innu verið ekki peningi fara úr veskinu eins og var áður en að kortin komu. Og líka bara þegar þú getur setið upp í sófa eða upp í rúmi með símaðinu eða með tölvun eða iPadinu hvað sem er og þú getur verslað á okkur síðum og það er komið heimtíð nokkur dögum seinna. Og þetta er svolítið hættuleg þróun af því að þá, ef þú eyðir of miklu, þá ertu komin í vítring, þú ertu að taka smálán og vöxtin eins og við vitum náttúrulega bara gigantískir, þannig að þetta vindur svo mikið upp á sig og heldur í raun og vera alltaf á sama stað. Og það er svo erfitt og bara í öllu kerfi, hvort sem þú ert hjá TR eða hjá félagsþjónustunni eða eitthvað svoleiðis, allt er svo skilyrt. Þú mátt ekki vinna nema eitthvað x mikið hjá TR, þá fer alltaf skerðast, sem að skilur alveg vissi leiti að þetta er bara grunnþörf, en það mætti kannski vera með aðeins víðara tímabil, eða þið vitið. Upphæðin mætti vera meiri þegar þú ert að byrja að koma út á vinnumarkaðinn. Sveigjanleg. Já, og líka bara eins og ef þú ert með of mikla tekjur eignir að þá skerðist hjá húsaleigubæturnar. Þannig að staðan verður svo erfið eins og þú komst inn á það bara með fyrir þá sem eru í láglaunastarfi, þeir eru að reyna að vinna til þess að koma sér bara upp betra lífi, að þá skerðist alltaf eitthvað. Þá skerðist húsaleigubæturnar og svo tók HMS til og þau hækkuðu grunn framfærslu húsaleigubóta að þá kom til þess að sporna við hækkun á húsaleiguverði og öðru og þá skertist sérstakar húsaleigubætur frá sveitarfélagi af því þau eru með ákveðin viðmið sem var þú mátt ekki fara yfir þessa upphæð. Þannig að vítahringurinn einhvern veginn helst áfram í kerfinu sjálfu. Þó að einn liður reyni að leysa vandan að þá eru aðrir sem að setja einhvern veginn bara upp
ég veit ekki hvort við getum sett meiri hindranir, en það verða meiri hindranir. Þegar ég var á leigumarkaði þá fekk ég sérstakar húsaleigubætur, svo hækkuðu húsaleigubæturnar, en það skipti engu máli því að þá fekk ég bara minni sérstakar húsaleigubætur. Þannig að upphæðin var svo sama fyrir mig. Þannig að það hjálpaði mér ekki neitt. Þetta fór bara úr einhverjum öðrum vasa í næsta vasa eða alveg framhjá mér, sko. Ég hjó eftir því sem þú sagðir, Helena, fólk sem væri kannski að eyða peningunum í einhverja vitleysu innan gæðsalapa. Já. Getið þið eitthvað fylgst með því þegar þið eruð að veita styrkina, hvort að fólk að eyða peningunum í einhverja vitleysu og þar að leiðandi komið í þessa fátækrar gildru svo kallu? Sko, einfalda svar nei. En í þeim tilfellum þar sem fólk sýnir manni heimabankan, það var til dæmis kona hjá mér í gær og hún var erlendum uppruna og ungu maður var að tólka fyrir hana og hún bara, býta eins, ég ætla bara að sýna þér heimabankan og ég ætla bara að þakka henni kærlega fyrir að treysta mig fyrir því og hún bara, sjálfsagt, þú má bara sjá þetta, ég á ekki pening, þú má bara sjá, ég ekki eyði ykkur vitleysu og meina aðrir eru, ég veit ekki hvort þau náttúrulega kannski skamma sín og svo komum við inn að þarna upphafi þú ekki að sýna þér stöðuna mína af því þú gæti dæmt mig en það aldrei mitt að dæma eitthvað af því maður eitthvað bara verstur og óvinni sín sjálfs það frekar mitt að leiðbuna það eitthvað annar staður sem væri betra versla heldur en í Netto eða ef þú átt ekki pening að þá eru til aðra búður þar sem vöruverði lægra og ýmislega svona sem að maður gæti þá frekar aðstofa með til þess að... Gerir þú svolítið að því að svona kenna fólki að fara vel með peningana sína? Ég ætla að reyna að fræða þá fólk að ef maður sér það hjá einhverjum að þau eru alltaf að kaupa pítsu að þá spyr maður, af hverju kaupir alltaf pítsu? Einu sinni fekk ég svarið að því að strákurinn minn, hann er einhverju rófunu og hann vill bara pítsu þannig ég verð að gera eitthvað en þú getur bara baka pítsuna sjálfur og þá bara í þeirra menningu þú bara gerir það ekki bara ég er ekki bakari ég bara nei, en þá var ég að reyna að útskýra hver getur þú farið til þess að hvar er búðinni, hvernig lítur þetta út hvað vil ég það pítsu og sem er kannski þáttur af menningarleysi hvernig getum við bjarga okkur í Íslanda því að á Íslandi við eigum að vera velferðarsamfélag og við kannski erum líka bara með öðruvísi þekkingu eða bara heldur en annars þar sérstaklega ertu að koma kannski frá Miðausturlöndum. Ásta, sparnaður, er það eitthvað sem þú getur tilengaðir, er eitthvað til að spara? Nei, það með þetta, já, það er alltaf best að spara og svo maður að reyna að taka eitthvað til hliðar en svo kemur einhver óvæntur kostnaður og þá er það strax farið. Þannig að þegar maður í erfiðleikum með að ná endur saman út mánuðin eins og ég bara í síðasta mánuði að það var svolítið erfið mánuður og í lok mánaðarins þá var ég einmitt í bónus ég einmitt fekk bónuskort frá hjálparstofnunni þannig að það var eitthvað smá inn á því svo átti ég nokkra hundrakallega inn á debitkortinu mínu og svo var ég með smá klink líka þannig að fara á kassa og borga kannski matföru fyrir 3.000 og þú ert með 2 kort og klink að bara einmitt að versla mjólk og brauð en þetta var svona rétt fyrir mánaðamót og það getur líka bara verið svolítið og þetta svo lýjandi líka að vera alltaf að spá í hvað maður að eyða ef að kemur einhver óvænt útgjöld hvar get ég þá spara á móti og bara Hvaða óvæntu útgjöld er það helst sem að koma upp á og setja fjárhæðin í mínus? Já, það getur bara verið barnið það nýja skór eru mjög dýrir
og eða, já, góða úlpu eða eitthvað og þá bara þarf maður að hugsa hvar ég get ég spara á móti af því að maður einhvern veginn já, hefur ekki þetta svigrúm bara að geta veitt sér það eða bíllinn bilar eða þurrkari minn bilaði og það kostaði einhver ég man ekki 30-40 þúsund að gera við hann og þá einmitt bara, borgar það sig, það ekki betra bara að kaupa nýjan? Já, nýr 100 skall eða eitthvað, ég átti ekki 100 skall fyrir nýjum, sko. Þannig að það gefst ekkert svigrúm til þess að safna peningum? Nei. Í einhvern varasjóð? Nei, og ég mynd, núna eitthvað auka hljóð í þvottavélinni minni, þannig að ég ætla að pröfa að skrúa hana bakliðina í sundur og kíkja hvort að eitthvað sé fast í tromlunni eða eitthvað. Maður reynir að bjarga sér allt svona sjálfur af því að það bara kostar svo mikið pening að fá einhvern iðnamann eða þeir mynd gera við hlutina. Hvaða máli skipta þessi styrkir sem þú fær frá neyðarþjónustu hjálpar starfskirkjunnar? Rosalega miklu máli. Bara, sko, af því að þegar maður er í þessa stöðu, ég held bara, nei, ég vil þurfa sem minnst á einhvern veginn öðrum að halda. Maður vill halda sínu einhvern veginn sjálfstæði eða geta séð fyrir sér, sko. Þannig að ég er oft bara endalaust að hugsa einhverja leiðir sem að hvernig get ég eignast meiri pening? Eitthvað sem ég til heima sem ég get selt? Eða get ég búið til eitthvað til að selja? Eða get ég sparað einhvers staðar til að eignast, já, meiri pening? Og endalaust svona, sko. Og þetta getur einmitt verið, þetta er líka mjög lýjandi að þurfa endalaust að vera að hugsa þetta, sko. Og það er líka bara full vinna. Já. Veist, hvað get ég selt? Veist, og reyna að koma því í verð, að reyna að koma því í sölu og veist, þú ert kannski að fá fólk heimtíðin og svo vill maður það ekki. Þannig að þetta allt svona vindur upp á sig. Já, hvað allir sé 4 ár síðan ég flutti eða eitthvað. Ég held að ég geti talið þá einstaklinga sem hafa komið inn á heimili mitt á annarri hendi sem ég þekki. Að því að maður bara skammast sín. Fyrir hvað? Að bara eiga ekki hvað maður segja efni á ýmsu eða húsnæði sé ekki eins og maður vill eða eitthvað svona, sko. Og það tekur náttúrulega bara miklu lengri tíma eða bara að safna fyrir málingu eða geta málað hjá sér. Og já. En fannst þér erfitt þegar ég leitaði til þín og baði að koma fram í þessum þætti? Nei, ekkert rosalega, sko. Að því bara námskeiði sem ég fór á hefur hjálpað mér rosalega mikið. Bara að, þetta er staðan í dag. Ég þarf ekki að skammast mín. Ég hef gert allt sem ég get og þetta er ekki staða sem ég kom sjálfur mér í þannig séð. Fólk getur dottið út af vinnumarkaði af ýmsum ástæðum og það er ekkert til að skamma sín fyrir og maður á ekki að þurfa að skamma sín fyrir að leita aðstoðar en það er samt oft bara einhvern veginn fyrsta tilfinningin hjá manni og bara að komast út úr því að þetta er ekkert sem að maður þarf að skammast sín fyrir og að geta rætt þetta. Er fólk, er það, svo ég bara tali hreint út, er það að skamma sín fyrir að sækja aðstoð til ykkar? Já, maður hefur alveg heyrt það. Og eins og komið inn áðan þess vegna erum þess að þemata til dæmis fyrir jólin til þess að gera þetta aðeins bærilegra. En svo náttúrulega bara sem betur fyrir einn og eitt sem með sama hugsunátt ástæða að það er svo mikið sem getur komið upp og sem gera það verkum af hverju ég í þessari stöðu sem ég í dag. Við ræðum það oft á námskeiðinu að
lífið kemur fyrir okkur og við höfum valkosti. Valkostin okkar ekkert endilega góður slæmur. Þú getur verið með 2 góða en þú getur líka verið með 2 slæma. Þannig að þú þarf alltaf að velja þann sem betri hverju sinni fyrir þig og þína fjölskyldu og og svo bara þetta bara svolítið eitt skref í einu og sem að gera það verkum að við byggjumst upp og eins og Ásta kom inn á þá líka bara þorum maður að standa með sjálfu sér. Þorir að bara setja mörk. Það líka eitt sem að við komum svolítið mikið inn á námskeiðinu, að setja mörk og þora að segja bara nei. Að við þurfum ekki alltaf að segja já. Eða, í þeim tilvíku þar sem fólk segir alltaf nei, að þú mátt segja já. Þetta þess að þú ert búin að vera að segja mig frá, þetta starf kirkjunar. Já. Þetta kom mér á óvart, hvaða í rauninni margt sem þið eruð að gera. Já. Og þá velti ég fyrir mér hvort að ástandi sé verra heldur en fólk gerir sig grein fyrir almennt. Já, það er það. Það er alveg 100% sko. Og að fólk eigi bara hreinlega af alla fyrir mat. Já. Og svo er líka margir held ég sem að bara koma ekki til okkar af því að þeir skamma sín. Eða að því að eitthvað. Oft hefur heyrt það að ég hef ekki þorað að sækja áður að því að það er einhver annar sem á þetta betur ég er ekki verðug til þess að fá þess aðstoð. Það er einhver annar sem á hana meira skili og þetta brýtur bara hjartaði manni. Já, get ímyndað með það. En hvað er það, hvernig fjármagnið þetta góða starf? Þetta er á styrkjum frá einstaklingum. Við erum með styrktalínur í blaðan okkar. Það eru ríki og sveitarfélög. Það eru svona helstu þeir sem eru styrktaraðilarnir, já. Og þið styrki fólk allt land? Já, sko á höfuðborgarsvæðinu erum við bara að aðstoða barnafjölskyldur með bónuskort. En flesta aðra með lyf, en út af landi þá eru það, þá skiptir ekki máli hvort þú einstaklingur eða fjölskyldufólk, af því það eru bara minna aðstoð út af landi. Hefur orðið verfið að sé erfiðari fyrir fólk út af landi að sækja hjálp heldur en hérna á höfuðborgarsvæðinu? Fellur kannski meira í fjöldan hér heldur en út á landi? Ertu þá meina hjá okkur bara? Já, hvort að það sé einhvern nátt erfiðara fyrir fólk í svona litlum samfélögum að viðurkenna vanmátt sinn eða kannski fer þetta ekkert hátt? Ég held að svarið sé örugglega bara svona já og nei. Sko, COVID kenndi okkur rosa mikið. Við vorum alltaf að fá beiðnir bónuskart next church. Og það var eina sem stóð. Við vissum ekkert hvert áttum það sendakorti, hver er óska eftir kortinu. Þannig að við fórum svolítið í það að þróa umsóknarform á netinu. Þannig að sem náttúrulega gerir það verkum að það er auðveldara fyrir alla sækjum. Og ef einhver er að setja fyrir sig, hann vill ekki tala við prestin í sínu nærumhverfi, þá getum við að við sendum þá kortið í flestu tilfellum til næsta prest sem hringir svo bara í viðkomandi og þá er prestur líka komið með tengingunum við fólkið, kannski fólki sem er ekki að fara í kirkjunar og getur þá líka gripið inn í eins og Ásta kom inn á ef það kemur eitthvað stórt fyrir, ef það verður einhverju missir í fjölskyldunni eða eitthvað svona sem að krefst mikilvæg fjárútlanda, þá getur presturinn aðstoðað eða bent viðkomandi á rétta leiðir. Ef að fólk óskar ekki eftir að fá kortið til prestana, þá höfum við senda á félagsþjónustunar. Af því það er náttúrulega bara sveitarfélag og þá er líka komið tenging í velferðarþjónustuna. Þannig ef að viðkomandi sem við skoðum líka með fólki, ef þú áttir rétt annars staðar, af hverju ertu að fá svona lágt þarna, af hverju ertu ekki að fá fulla bætur frá sveitarfélagi eða frá TR eða af hverju farið svona lítið húsilega bætur. Þetta er allt sem við skoðum líka, af því að og oft hægt að leiðrétta það til góðs. Já, og þá bendu fólki á bara, þú áttir rétt á þessu, ef þú far nei,
áfrýja þá, skrifa þá bréf, þá ertu að gera, allt þetta erum við náttúrulega bara þjálfuð að gera út frá okkar menntun, sko. Hjálpa manni með að sækja ýmis réttindi sem maður á bara rétt á, án þess kannski með að vita það. Og hvað þá einmitt fólk sem kannski kemur annar stað frá, sem að þekkir bara ekkert inn á kerfið. Það lítur að vera einmitt, já, mjög... Er það hvað ég segja, einhver tímabil að undanförnu eða í samfélaginu sem eru erfiðar en önnur? Nú talaður COVID. Já. Það hefur væntanlega komið einhver fjölgun á umsóknum til ykkar eftir COVID. Já. Þykist ég vita. Já. Og væntanlega þá, ef það er eitthvað ákveðið atvinnuleysi í samfélaginu og slíkt, þá kemur það harða niður á fólki. Já, það er alveg þannig. Þið finnið alveg fyrir svona sveiflum. Já. Og ég held að allir finnir bara fyrir þeim, sko. Og sérstaklega kannski þeir sem eru í umönnunarstörfum og láglaunastörfum, að eins og það var í fréttunum bara, hvort það var bara fyrra á þessu ári eða í fyrra, að það voru svo margir sem voru að breyta hjá sér þrifunum og hverju mistu þá vinnuna. Fólki sem vann við þrifin. Og þá voru fyrirtæki þá að breyta. Já, og þá voru þetta þrifa fyrirtæki sem var að koma og þau koma bara exoft og það er svona ýmislegt sem að gera það verkum á hverju bara lífi skerðist hjá fólki við ýmislegt svona líka, sko. En svo við snúum okkur aðeins jákvæðara umræðu efni og þá hljóta náttúrulega vera líka gleðilega stundir í starfinu þínu þar sem þú sérð fólk kannski komast út úr þessum vítaring. Já, og það var einn sem hafði komið til mig til dæmis hafði ekki komið oft en voru ofta að leita bara ráðleggingar líka, fyrir utan að fá bónuskort. Hún pantaði tíma með mér bara þess að láta mig vita hún var að koma með vinnu. Hún bara tóka fram í tölvupósti, ég vil ekki neitt frá þér. Mér langar bara að hitta, mér langar að segja svolítið og ég er bara ok. Og ég hef alveg fengið fleiri svoleiðis símtöl og maður er bara svona, þetta yljar hann í hjartanu. Ég hef myndið sendinni skilaboð þegar ég er núna komin í hlutastarf og hef ekki verið á vinnumarkaði, ég veit ekki hversu lengi. Til hamingju? 5 eða 6 ára eða eitthvað. Og ég alveg bara... Ég einhvern veginn bara svona, ég var svo ánægð og ég verð að segja Helenu frá því, sko. Af því að já, manni langaði einhvern veginn að segja frá þessum að gleði fréttum einhvern veginn, að vera komin í eitthvað smá starf, sko. Og það gerir líka svo mikið einhvern veginn bara fyrir bara svona sjálfsmyndina og sjálfströstið og að því að við viljum öll einhvern veginn tilheyra. Já. Við viljum tilheyra einhverjum svona hópi, við erum bara félagsverur í grunninn og bara þetta og mér hlakka svo til að fá núna fyrsta skipti í svo langa tíma bara launaseðilinn núna mánaðamótin, sko, að og þá er ég farin að tilheyra og vera vinnufélagi. Ég er ekki bara mamma, nú er ég líka vinnufélagi. Og sem betur fer er fullt af starfi bara í samfélaginu sem að gerir manni kleift að tilheyra einhverjum hópi. En það er líka skref að stíga til að fara kannski einn og í eitthvað félagsstarf og kynnast fólki eða og margir náttúrulega bara einangrast heima og ég er alveg viss um það að ég væri ennþá heima ef ég hefði ekki farið á námskeiði, sko. Og einmitt á námskeiðinu og bara þetta að ég fer stundum í kirkju og er núna einmitt í sérstökum kirkjuhóp og bara að fara út fyrir þægindaramman og stíga fram fyrir framan annað fólk og tala. Það var rosalega stort skrif fyrir mig. Og svo kemur þetta bara, þetta verður svona, maður verður alltaf minna og minna stressaður einhvern veginn. En mér finnst þetta ennþá rosalega erfitt, en
En þetta gefur mér svo mikið. Já. Þannig að þetta námskeið hefur gefið mér rosalega mikið. Helena, svona endingu, ef einhver er að hlusta á okkur núna eða horfa sem að virkilega þarf að hjálpa að halda, hvað getur hann gert? Ég myndi ráðlega ekki að fara bara inn á help.is. Help.is? Já, og sækjum aðstoð. Það er líka lítil dálkur þar sem hægt að skrifa, texta og ef það er eitthvað annað sem fólk vil koma framfæri. Svo erum við með opinn tíma á miðvikudögum á milli 12 og 3, þar sem fólk getur líka komið og sótt hjá okkur. Já. En náttúrulega ef það hefur ekki, kemst ekki eða býr út á landi, þá er það help.is. Og hvar eru þið til húsa? Við erum í Grensáskirkju að Háleiðisbraut 66, segir maður rétt. Þannig að við erum þar í kjallarunum. Þannig við segjum alltaf baka til. Hljómar ekki vel að segja við erum í kirkju, við erum í kjallarunum þar. Þannig við segjum, já. Maður þarf að fara mitt bakvið. Já. En bara svona alveg að lokum, Helena, hvernig fer þetta starf í þig, ef ég má spyrja, svona, þú ert að takast á við mjög erfið verkefni. Já. Hvernig áhrif hefur þetta á þig sem persónu? Ef þetta hefði ekki áhrif á mig, þá held ég myndi bara hætta. Þá væri allan að koma tími til þess. Eins og ég kom inn á hann, að þetta er svo, þetta er gefandi. Þó að þetta getur alveg tekið á, en bara góðstundan eru miklu fleiri og þau gefa manni svo mikið. Eins og, þegar maður fær símtöl eða SMS það að þegar fólk er að valdablast og stígur skrefið. Og líka bara við reynum þegar fólk á ekki lengur rétt hjá okkur og þá bara svona, maður sér alveg á þeim og þau sé ekki alveg sátt við það, þá reynum maður frekar að ekki bara, þú átt ekki rétt og bara loka hurðinni, heldur bara og gera það gleðilegt og bara til hamingju, þú þarft ekki að koma til mín, þú þarft ekki að sjá mig aftur. Og þá margir bara valdablast við það, bara ok, ég er í betri stöðu, ég þarf þess ekki. Og það er líka bara svo gaman eins og við komum inn á áðan með hópin að þótt að þetta sé þú ert að skuldbunda í 2 ár að það er alltaf beðið eftir því bara. Núna var þetta nýbyrju aftur eftir sumarfrí og bara hvenær byrjið þið? Það er bara beðið eftir því af því að þetta gefur öllum svo mikið og þetta gefur okkur ekkert síður sem höldum utan mann þetta. Gott að heyra það. Já. Vonandi verður þú einhvern tímann í þessari stöðu Ásta að segja við Helenu, nú þarf ég ekki lengur að hjálpa að halda. Algjörlega. Bara til hamingju með nýja vinnuna. Takk fyrir. Og gangið allt að sólu eins og sagt er. Og Helena, þakka þér innilega fyrir að koma og segja okkur frá þessu frábæra starfi sem þið eru að vinna. Takk fyrir að bjóða mér. Þetta er mér lokið. Við þökkum gestum okkar innilega fyrir komuna. Verið sæl. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Marja Lilja og ég ætla að skoða mál nemenda við Háskóla Íslands sem ekki fá inngöngu vegna þess að Útlendingastofnun hefur ekki lokið afgreiðslu mála. Þetta eru svona föst í einhvers konar limbói. Vísir sagði frá þessu fyrir rúmri viku að fjöldi alþjóðlegra nemenda væri mjög áhyggjufullur vegna þessar tafa. Þetta hefur mikil áhrif á líf fólks sem að ýmist er komið hér eða er fast ennþá í heimalandinu en búið að segja upp íbúðinni og leikskólanum kannski og svona róta upp öllu lífinu vegna þess að þau hafa nú þegar greitt skólagjöldin og allt tilbúið nema svarið frá Útlendingastofnun sem tefur
þá kennitöluna og þar með inngönguna í sjálfan háskólan sem að getur þetta ekki búið nemundum innfyrirtirnar nema þau hafi kennitölunar á reyðumöndum að því að námsefnið fer fram undir þeim á netinu. Ég fór í háskólan og ég talaði við stúdentarhreyfingu No Borders sem er þarna á svæðinu, búin að vera alla vikuna að vekja athygli á málum þessara nemenda. Ég talaði við nemendur við skólan, ég talaði við kennara og einhver viðtalana fara fram á ensku en þau sem ekki skilja ensku, þau geta beðið hér bara þangað til í lok allra viðtalana og þá mun ég fara yfir það bara betur svona efnið þeirra. Við erum hér á Háskólatorgi með fulltrúum No Borders nemendarhreyfingarinnar sem er að vekja athygli á því að fjöldi erlendra nema hafa ekki fengið inngöngu við skólan þrátt fyrir að hafa greitt öll gjöld. Þetta er misskilningur segja yfirvöld en við ætlum aðeins að kafa nánar í það með þeirra eigin orðum. Hi, can you explain to me what is happening here? So we have a sort of an international student crisis going on. Some people may have seen some news going around in the media. They are students, international by the hundreds, who are basically banned from starting their studies here at the university. They've been accepted. They did all the paperwork in time. But the Directorate of Immigration is not releasing their residency permit, student residence permit, which makes them basically stay in a limbo. And we are in contact with many of them. Yeah. How many of them are you in contact with? So, we do not have the exact numbers for that because only the university and UTL have those numbers. But we are in contact with over like 90 people. And those people are in contact with some other people. So it's all just kind of as many as we could contact because they all organized together. There's, I think, a Facebook group of scammed applicants for the University of Iceland, and that's how we got in contact with them and into like group chats and stuff like that. And 90 people, this is a lot of people. Are all of them here in Iceland? No. Some of the students managed to come here on a tourist visa, which is 90 days. And the rest have been not permitted to enter because of like immigration not letting them. And so those students that are here, if nothing is done, they will be deported in November when the visas end. And yeah, it just won't, there will be no justice for them, essentially. No. And it's a lot of, time and preparation they put in this and effort, energy. Like we see a lot of things. So much money. Yeah, so much money. We see a lot of things in the media that, these students are coming here just to scam the university and stay in this country and get things for free, all this kind of rhetorics. But actually, it takes a very long time and a lot of money to just plan and apply to this university. It's not just the university fees, the 75,000 krona. It's actually the fees to apply to UTL. It's the healthcare insurance. It's housing deposit. It's all the fees for legal documents and sending them in time and all this. It's a huge amount of effort and money. It's an academic plan they had. And the fact that they are being refused right now, it's a strong injustice. And I think students here at the university and teachers should be in solidarity with this because this is a matter of integrity for this whole university. Yeah, open and international is what it says here behind you. It's on purpose. I think that you're sat here, but you have been now at the university. Since Monday, with an appearance about this. How are the other students accepting this? Are they even aware? So, I was only here on Monday, our first day, and most are unaware. Those who are aware, it's just I heard something about it, and they're like, maybe it's just me and I'm bad at communicating with people, but most have just used those pamphlets as a napkin, I think, and just discarded them right away. So I would hope that it's just not the reality that people just don't care about these students that are in this position, and that is just how it looks.
but like how it was portrayed in the media, because we saw a lot of things about the TikTok scam, some people that were taking money for I don't know, some type of service to get people into university in Iceland or something like that. So all the students applied directly to the university. There was no middle person in that application. And how do I say this? You cannot assume that education is free and then actually get that education. Like, it does not work like that. It is impossible to not pay all of those fees that are required to apply to this university and to continue studying. So it's just completely false narrative. And so even if there was like a middleman, you would still have to go the governmental official way. Yeah, but there is none. Everybody that we've asked, they have applied directly. And has the university, Silja Bára or anyone here, have they spoken to you or given you any, I don't know, answers? No. From what we could gather, even the teachers here are left in a limbo. Some of them are, with students in this case in their class, that are only helped by other students to keep on attending classes, giving because they don't get like a kennitala. They don't have access to the material. They don't have access to anything, but they are so eager to start their studies that they are still trying to make it happen in the hope that they will soon receive this permit. But most likely they are facing deportation. Because as you said, they are on a tourist visa, and the teachers don't have anything coming from higher up telling them how to deal with this. So it's really dependent on each department. Each department is giving the students, from what we gather, a different answer. Some are flexible and are trying to help, some are not. And the teachers are just also left not knowing what's happening and what to do with these students that they are looking at directly in the classroom. Yeah, so it's like creating a friction in various places within the university. But why is this happening? What is the reason for it? Is it like miscommunication between UTL and the university, or is it just part of this whole new government no immigrants policies? I mean, we can only speculate, right? Mm-hmm. But it could have been a problem of administration miscommunication at the beginning. I don't know if this is what they want to claim, sure. But the result, what is happening right now, is very clear and needs actually action. And the fact that right now, knowing all this, they are not taking any steps, any actions to solve the solution, this is saying something, especially considering that most of the international students come from outside the European Union. If it looks like it does fit the immigration policy, and the rhetorics around it is really taken by certain groups also that are happy that the students are not coming in. So, and again, this excuse for miscommunication and errors in administrative bureaucracy stuff, they knew back in February that there's an increase in applicants, a 30% increase. And they still did not adjust the timeline. They did not do anything. They did not take any actions to make themselves follow this reality that there's so many more applicants. Anticipate, I think. Yeah. I think that's okay. There could be some misskilningur and this. That is a very popular excuse here in Iceland. But I think they had all the time to anticipate this, and they didn't. And they waited for this to become a crisis. And do you think it's purposeful that they waited for this to become a crisis to maybe tell other applicants further on that this is not as easy as they thought, or something like that? Potentially. We can, as I say, we can always speculate, and that looks like it can be a likely option, yeah. But also we can demand answers. We can come together and we can say that the university should disclose why they let this happen. This is not okay, and this is just outrageous, because all of these people that we're in contact with, they're all shocked by how this could happen on such a big scale, because this is not how universities are supposed to work. Yeah. And on top, I would say that the scale of it is being exposed right now, but this is not a new problem. We also were in contact with students who used to be international students and are denouncing the way they've been treated, both by the university and UTL in their
attempt to get an education here. So I think it is very exposed right now because of the amount of students, but the problems were systematic already before. It's just that people were isolated and were not organizing together to actually bring this issue forward. Yeah. So, how are the students? How are they getting by? How are they doing? They are not permitted to work anywhere. How do they eat? That is one of those questions that we actually have to ask them. But I think most are surviving on their last savings. But again, students are not made of money, and most have come here with a plan, with a concrete hope for having this university as their place for the next couple of years. And so they are just trapped on this island with their last savings. They gambled on this university and they did not get anything in the end. And this is very alarming to me. And when they get deported, their life is much more different than it was before back home, because they probably sold apartments and Exactly. Yes. So they have invested into Iceland. Yeah, like uprooted everything. Exactly. Yeah. Yes, and nothing is done. Yeah, but what message is this sending, like, to the international educational community? Do you know? Are you in contact with some other universities, like in Europe or globally, that have heard of anything like this? Because this is not normal. I think it's safe to say. No, we're not yet in contact with others, but actually something that would be really, really good to look at and investigate as the problem develop. We are right now really at the beginning of it. We are trying to organize around it, raise their voices and so on, but we need to look at the bigger picture and where this specific issue that is happening right now on site here is actually belonging to a wider pattern. Yeah. Yeah, this is quite alarming. But we spoke about. I asked you about Silju Bára, but has she addressed this in any way, like publicly or anything like that? I don't think so. No. The only response the students got was, "Hey, would you like the application fee refunded?" And that application fee is 75,000, and you can imagine how much more they have spent. It's like thousands and thousands of Icelandic kronur or euros, and it's insane to even propose that sort of pennies to those students. It's insane. It sounds like this could be maybe a legal matter. These students, they could, if I'm not wrong, they could press charges against the university or against the government for this. They could and should, I think. Yeah, definitely. But we are here not with any legal power. We're just a movement that tries to raise their voices and help other people help them. Because the more people are aware of what is happening, the more people, I think, will join in solidarity, and we'll be able to make something happen that is actually good after all of this. Yeah. Í fyrsta viðtalinu talaði ég við Marion og Dee. Marion kennari við háskólann og Dee flóttamaður frá Úkraínu. Þau tala að ekki margir íslenskir nemar séu meðvitaður hvað sé í gangi og það sé miður, en það sé svo sem ástæðan fyrir því að þau séu þarna og ætli ekkert að fara fyrir en að fólk svona kveiki á perinu hversu mikið órétti sé þetta í gangi. Þau tala að fréttir af því að það hafi gripið sig einhvers konar TikTok-æði og fólk hafi verið svona platað hingað til lands á einhverjum gillibúðum í gegnum samskiptamiðla. Þetta sé ekki rétt, en það hafi allir nemendur sótt sérstaklega í gegnum háskólann og það sé heilmikið ferli, þannig að það var enginn plataður hingað. Þetta sé í rauninni bara ljót og fremur fölsk leið til þess að drepa málum á dreif. Marion talar að kennararnir séu miklu limbói.
einfallega vegna þess að þeir nemar sem eru komnir hingað til lands og hugðust hefja nám, þau geta það ekki, komast ekki inn í stúdentaíbúðirnar, en kennararnir hafa í mörg ár, því að þetta nú ekki nýtt vandamál þó að það sé stærra núna heldur en áður, hafa svona brugðið á það ráð að hjálpa þeim með námsgögnin, þá ekki í gegnum vefinn, en það auðvitað ekki hægt til lengdar. Nú séu liðnar 5 vikur af skólanum og það sé í rauninni ekki boðlegt að fara í gegnum alla önnina svona. Þetta sé mikið álag á starfsfólk skólans líka. Þetta sé og ekkert heyrist í rektor, þau tala um það það eina sem hefur verið boðið upp á að innritunargjaldið verði endurgreitt, en það sé sannarlega margt annað sem þurfi og nefndar hafi staðið straum af til þess að komast hingað eða sækja námið. Ég heiti Ragnheiður. Já, sæl Ragnheiður, við erum að skoða mál nemendana sem alþjóðlegu nemendana sem hefur svona eiginlega verið hafnað eða þeir settir út í horn. Hefur eitthvað fylgst með þessu í fjölmiðlum? Ég verð að viðurkenna ekki nóg, ég hef heyrst þetta en ég hef ekki alveg sett mig nógu mikið inn í þetta. En svona það sem þú veist, hvernig líst þér á hvað sé komið svona fram við fólk? Mér finnst það náttúrulega ekki gott og ég þekki náttúrulega sjálf svolítið líka til þessara að vinna með þetta kerfi sem, þú veist, þessar umsóknir að fara í gegnum eins og dvalarleyfis og umsóknir og svoleiðis, og hvað þetta ótrúlega eitthvað óþjált kerfi og leiðilegt og það alltaf að seinka, það alltaf meiri tími sem líður í þessu kerfi og þannig að já, það bara virkilega leiðilegt að sjá hvernig þetta verður alltaf minna skilvirkara, sko. Já, einmitt. Vel orðað. Það verður alltaf minna skilvirkara þetta kerfi, en núna lítur út fyrir það að svona í kringum 100 nemendur sem voru búin að borga staðfestingargjöld, búin að selja allt sitt og flytja á milli heimsluta, eru hér mörg hver á túristavísa og í bara einhverju limbói, en háskólinn virðist ekki ætla að svara þeim neitt. Finnst þér þetta gott lúk fyrir háskólann? Nei, alls ekki. Það veitir þessum nemendum ekki mikið öryggi ef háskólinn ætlar ekki að koma á mótsviði og standa með þeim í þessu ferli. Hvernig finnst þér að nemendur á háskólann geti svona stutt þennan hóp? Kannski með því að vekja athygli á hversu leiðilegt þetta kerfi er. Það er kannski eitt af því. Tala það. Yes, my name is Armando. And you're part of the international student community in Iceland? Yes, definitely. I came here as an international student, and I'm working in Iceland, and yeah, I consider I'm a proud member of the international student community. I studied in Slovenia, also I took courses in Austria, Sweden. Yes, I've been around European universities for quite some time. And is this situation here, is it quite special, or is this something that you're seeing globally? Is it a part of a bigger problem, or is this just an Icelandic thing? I've noticed, for example, in the Netherlands, I was just there recently in a conference, and also in Denmark, that often in the media, international students from non-European countries are being framed as a problem. Yes, sometimes even as in the case of Sweden, for instance, they are being framed as a security threat, implying that many students that are from non-European countries, such as, for example, China or Russia, could be spies even. This is circulating in mainstream Swedish news media. Yeah. This is quite similar to the TikTok news we heard here. Yes, which I think it's incredibly problematic. I read the article in Morgonbladet to imply that international students are somehow naive and gullible, and are not able to make reasonable decisions
for themselves. So that's interesting for the critical social scientists and anthropologists. There are some elements here of colonial thinking that I think it's definitely worth considering. Do you think there is is there possibly like a legal matter here? Could foreign students now in this situation, do you think they could sue the Icelandic government, the university, because everything that I've been looking through here past couple of days, it seems about so. Yes, so I would not speculate much, because if the international students would like to organize and in a legal action, I think they probably would not like to advertise that. But I would assume that, there must be some legal basis, because the financial, the emotional investment that they put into their applications, not to mention that they did not hear from the university for quite some time. And if you think about it, by now, we still don't know how many people applied, how many people were rejected, from which countries. I know a few countries that were rejected. They are mostly in East and West Asia and Africa. So I think that's also, in terms of empirical data analysis, it is really important to dig those numbers, and also in terms of transparency. And it's a matter of trust, after all. I think someone commented to me that there was an article recently saying that the University of Iceland is the second most trusted institution in Iceland. So I think we can demand a little more transparency from a respectable institution. Yeah. So what you're saying is this could probably like a racial matter. Well, I would say that the first step would be to check those numbers, and see what countries were being rejected. And I would not generalize as a racial matter per se. But I think that we can speak for the numbers themselves. We have a number of international students here in Iceland. We have a number of international staff members in Iceland. We could easily analyze, for example, the proportion of representation in positions, in leadership positions, even within the university, and what kind of research are conducted and who's conducting those researches. Are we allowing representative parts of the Icelandic population, immigrant foreign or foreign backgrounds, to be represented within the university as it is? Yeah. So the university that prides himself upon being open and international is maybe not as international as they want us to believe. Well, I would sure hope so, and I think many students come here, international students come here in the promises of equality, justice, meritocratic society, that you can show up, put up your work, and you're gonna be recognized, and you're gonna have opportunities. So I think it's a big test here for not only the Icelandic universities, but also I think the Minister of Education, and broadly to Icelandic society as a whole. Þá var það Armando sem hefur mentað sig víða Evrópu. Hann segir að þetta sé í sjálfu sér ekki óþekkt í öðrum háskólum í Evrópu, allavega svona nýverið, og hann tengir það harðnandi útlendingastefnu mögulega, svona álfuna. Hann talar einnig fréttinnar af TikTok sem hann segir gera mjög lítið úr nemyndum sem sækja hér útlenskum nemyndum, og lætur þau lítið út eins og þau séu algjörir bjánar, það séu bara fordómar. Hann kallar eftir gagnsæjum uppruna nemana til að svona aðspurður, einfaldlega til þess að geta útilokað hvort þetta sé liður í harðnandi útlendingastefnu hér á landi og þá hjá háskólanum sjálfur. En hann talar að erlendir nemar, þeir komi nú yfirleitt hingað til hans vegna jafnréttis, friðars og opins samfélags. Ole Sandberg. And what's your position here in the university?
I teach environmental philosophy primarily, also other kinds of philosophy, but I'm teaching in environmental philosophy in the International Program of Environment and Natural Resources, and that's relevant here because it's an international program. Speaking of international, we're here with where the No Borders have set up like a camp to make people more aware about the problems of international students in the university. Have you heard anything about this at all? Yes, I mean, I'm used to it. I've been teaching in this program for 10 years now, and every year there's students who are not registered until several weeks into the semester, by no fault of their own. But this year has been the worst so far. We have students who are arriving five weeks because they didn't get their visa from UTEL. We have students who have been here and participating in class for the whole semester, but are still not in the system. And as teachers, we can find some ways to work around that. I'm used to that, but it's more work for me every year. And this year it has been so bad that now it's 5 weeks in and we have to have tests in the middle of the semester. And that requires that the students are present, that they've read, but also that they're logged into the system because the tests are in the system. And nothing works when students can't get into the system. Yeah, they can't get into the system because they don't have a kennitala. But you're saying this is not an entirely new problem, but it is increasing because of the increase in international students with the university. Why is this overlapping with the UT and a university not addressed? That is a really good question. Like, it has been, as I said, it's the worst it's been ever this year, but it has been an issue every year for at least 10 years. And why hasn't the university, the government done anything to coordinate? I mean, we have two institutions that are probably not talking to each other and not working together, UTEL and the university. But we have to remember that they are like the right hand and the left hand of the same body. Like, a brain needs to coordinate its movements. And when we have, like, just as an example of how things are not coordinated, I talked to students who were in this situation just a week ago. They have to apply to the university in February. They get a reply in May and have to have their documents by mail to UTL 1st of June, which was a Sunday. They had 11 days from the confirmation from the university to have everything by mail to UTL. In some places it takes 2 weeks just to get the documents that they need. And then when they manage to do all of that, what I'm thinking is that UTL probably does not work very efficiently during June and July. Like, they're on vacation, which is when the most applications need to be processed. So we just have a system that's not working. Yeah, but and it has not been working for a very long time. Would you say that maybe it's intentional? I'm putting you on the spot. Sorry. No, I mean, a government can have different intentions and plans. We might have, like, one part of the government might think we need to tighten immigration and make it more difficult to get to Iceland, because they want to, follow populist sentiments. And on the other hand, they also have the intention of being part of the world and having an international quality university and a research institute. And those two things can't work at the same time. If you want to have an international institution, then we need international students and international researchers here. And you can't do both at the same time. So no, I don't think it's intentional that they want to hurt the students. Maybe they have an intention of making it more difficult for migrants in general. But then they're hurting, then they can't have an international university. But globally, for the university, this seems like it's not
good look, so to say, to, I don't know, close the doors for all these students applying internationally. It must have some effect in the, there's a ranking, and I know the university is quite proud of that ranking being part of the 100 best university in the world or something like that. And they're always aiming towards getting, like closer to one. So I just wonder, this does not go together. No, right now I don't actually know what these international rankings are based on. They have some kind of metric, publications and things like that. Probably not student satisfaction, and certainly not the satisfaction of students who couldn't make it here because of bureaucracy. But of course it will get out in other ways, like those students will talk to other students and it will get known that you shouldn't apply to Iceland because your life will be ruined. Some of them have had to... I talked to around 30 students online a week ago who are still trapped in their home countries and who did everything. They applied to the university, they have all the academic credentials, they've fulfilled the migration criteria to get visas, and then they couldn't get here. And paid all the fees. Yeah, it's a lot of fees. They feel like they've been cheated, that it's been a scam. Some of them applied to other universities and said no to them because they were accepted to Iceland and they thought this was a good place. It's also hurting our, like Iceland in general's reputation, because some of them expressed that we wanted to go to the Nordic country because we thought this was a safe place, a place of democracy, of equal rights, and now we feel like this was all a lie. I mean, things like this hurt our reputation both as a country and as a university. Do you think any of the students are considering pressing charges against the UTL or the university, or because you used the word scam? Oh yeah, there were certainly people who mentioned like, what can we do to, like there were people who felt like they've been scammed out of their money. They paid a lot of money to the university and to UTL for the applications, plus all the money that they have paid because they gave up their apartments at home, they planned their trips, and like all of that cost a lot of money too. And also this is taking a lot of time of their year. Yeah. It's like their whole year has been preparing for this, and now it's almost over. And they're wasting an academic year, and they have said no to other academic job opportunities. So yeah, some of them did mention, like we mentioned suing the university. I have no idea how that could play out. So you being a part of the teaching staff here, do you feel like there's definitely awareness within the groups of teachers here at the university, but is anyone addressing it like internally? So as individual teachers, we can do what we can to work around the problem. We have to send reading material to the students individually as emails and like. Yeah, no, more like a solution based. There's like with the authority, like university authority, Silja Bára or anyone. Are they addressing this? Are they addressing the teachers? That is what we've been waiting for. Like once I started hearing about the problem, and I talked to my students, and then I started talking to other teachers who I know are working in programs that have international students, and all the teachers were aware of it and were frustrated and said we're talking about it in the departments, but having department meetings is not enough. We need some departments have set a cutoff date where they said, okay, if you can't make it in October, then you can't do your studies. And others have been more flexible. Some have made online options. This is all just, chaos. Everybody needs to find a flexible solution. What we need is information from the rector. Like this is an institutional issue, and we need just a message about what is the policy.
og síðastur var Óli sem kennari við skólan og hefur verið í 10 ár. Hann sagðist því að vera orðinn vanur því að svona mál komi upp. En þetta sé sannarlega verra heldur en nokkuð tíman áður. Hann hefur lent í því að vera með nemendur án kennitölu alla önnina, sem þýðir að þau hafi hreinlega bara ekki aðgang að neinu námsefni, en hann hjálpi þeim með krókaleiðum eins og Marjónu lýsti áðan. Hann talar að þrátt fyrir að þetta séu 2 stofnanir sem ekki tali saman, þá séu þetta svona eins og hægri og vinstri hönd á sama búk, og hann lýsir jafnframt að þetta sé þröngum tímaramma og svona skrýtnu innritunarferli sem óþægilegt, og bendir á að þegar umsóknir námsmannanna berast Útlendingastofnun þá stofnunin sjálf í sumarfríi. Hann bendir á það einnig að ef að skólinn hyggst kalla sig alþjóðlegan háskóla, líkt og hann stærir sig af að vera, og ef hann vill vera samkeppnishæfur við aðra alþjóða skóla, þá verði þetta hreinlega verið í lagi. Það þýði ekki að vera taka svona illa á milli erlendum nemum, því að það spyrst út og það mun ekki líða löngu þangað til að nemar fara jafnvel að sýna minni áhuga á Háskóla Íslands, sem þýðir að þekkingin sem innan háskólans, hún verður einsléttari og það bara vera fyrir alla. Hann talaði 30 nemendur í síðustu viku, mörg þeirra í slæmri stöðu, en öll eru þau í heimalandinu, hafa þetta selt íbúðir og fært upp bara lífið algjörlega úr skorðum til þess að koma til Íslands. Þau séu leið og reið mörg, líða eins og þau hafi lent í svikarappi eða netsvikum, og eftir að hafa tapað öllu þessu fé, því að þetta eru auðvitað gríðarlegir fjármunir sem fara í það að sækja erlenda skóla, fá samþykki og koma einhvern veginn öllu af stað, flytja til nýs lands, en svo einhvern veginn bara allt stopp og ekkert gerist. Hann gagnrýnir sérstaklega aðgerðaleysi rektors og annarra stjórnenda innan skólans og talar hversu mikið álag þetta á allt starfsfólkið. Þetta sé bara algjörlega óboðlegt og nú verði eitthvað að gera. Þetta voru svona fréttir á ferð og flugi háskólan og háskólasamfélagið. Ég þakka fyrir mig í bili. Hér eru auglýsingar. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Já, það hafa verið fluttar allmargar fréttir síðustu vikur stöðu Play og við sem fljúum, við náttúrulega bæði hugsum okkar eigin hag, við teljum sjá það á okkar eigin skinni að ef við erum með 2 innlend flugfélög með bækstöðar hér þá fá við betri flugfargjöld frá Íslandi og til Íslands aftur. Samkeppni jú góð, við elskum samkeppni, alvöru samkeppni. En við höfum líka áhyggjur af stöðu Play sem hefur verið í fréttum undanfarið bara vegna þjóðhagslegra stærða, vegna þýðingar Play fyrir þjóðarbúskapinn. Ferðaþjónustan náttúrulega orðin gríðarlega umfangsmikil og til að ræða þetta mál og kannski stöðu ferðaþjónustunnar á aðeins víðari grundvelli líka komin hingað góður gestur, ferðamálastjóri Arnar Már Ólason. Vertu velkomin til okkar. Takk. Hefur þú nokksunni komið hér að Rauða borðinu á samstöðinni? Nei, þetta í fyrsta sinn. Þetta í fyrsta sinn, já.
það var eins gott að við bætum úr því. Já. Þú ert ekkert búin að vera ferðamálastjóri neitt mjög lengi. Ég man hérna í eldgamla daga að þá voru ferðamálastjórar inni sömu bara áratugum saman. Ég búin að vera núna í 2,5 ár umlega. Já, 2,5 ár. Og forveri minn, hann var Skarphéðinn Berg Steinarsson, var í 5 ár. Já. Og Ólöf, hún var þar á undan í 10 ár, ef ég skjáltast ekki. Já. Og Magnús Oddsson þar á undan, hann var í dágóða tíð. Hann var í dágóða tíð. Hann var, maður hringdi í hann áratugum saman, þegar maður var að afla frétta. En hérna, já, ef við byrja á að ræða Play. Já. Hefur áhyggjur? Já, við fylgjumst með ferðamálastofu. Við höfum ekki gert sérstaklega greiningu á þessu umfangið eins og varst að vísa til hérna upphafi. En þetta er ekki góð staða sem blasir við félaginu og þetta hefur svona verið hægt og bítandi umsvifin á Íslandi að draga saman undanförnu. Þannig að við getum ekki talað um eitthvað högg. En jú, við höfum vissulega áhyggjur og þetta er satt sem segir að þetta er gott fyrir íslenska neytendur að hér sé samkeppni og við höfum haft aðgang að mjög góðum verðum á flugliðum og það sem er ekki samkeppni og þannig að það væri ekki gott ef þetta væri verð. En ég hef nú verið í ágætis samtali við fólk úr atvinnugreininni þetta og sko þetta er náttúrulega ekkert í líkingu við það sem að VÁ var á sínum tíma þegar að það var svo miklu stærra. Já. Og menn hafa ekki stórkostlegar áhyggjur svo það sé nú bara sagt. Okay. Og við skulum ekki gleyma því að það eru 28 flugfélög sem fljúinga og það sem svo hóla sem að myndast hún fyllist fljótt. Já. Gera menn ráð fyrir. Er ég að skilja þér rétt að svona í þjóðhagslegu tilliti þá kannski myndu við lifa það af ef Play myndi falla á leik en þannig að þetta væri svona meira okkar enga hagsmunir sem íslenskra ferðalanga. Já, sko ég bara þetta saman við VÁ vegna það var bara svo miklu stærra og það er eitthvað högg í þjóðhagslegu tilliti þetta skiptir náttúrulega einhverju máli en það er ekki ástæð til þess að hafa sömu áhyggjur og við höfum eins og ég var að vísa til þegar VÁ fór undir og þannig að hérna, en við vorum náttúrulega bara að Play hafa þetta af og halda áfram samkeppni á einhverjum flugleiðum sem að við Íslendingar viljum fljúga til. Já. Við höfum stundum stutt myndalega við bakið á Icelandair með opinberu fé. Það kemur ekkert í greina, hvað var þar? Play, flugfélagins Play. Ég get ekki talað um það sko, en ég efa það að það verði. Bara svona forvitnilegur neytendavingil þú ert örugglega getur örugglega svara því ef þú verið sjálfur að bóka far með Play eftir 6 mánuði myndirðu kaupa forfalltryggingu? Ég hugsi myndi ekki gera það ég gera það yfirleitt ekki nema ég sé að ferðast kannski eitthvað út að vinnu og dagskráin er svona oft dálítið brothætt sko en þegar ég sjálfur að ferðast að kaupi ég almennt ekki forfalltryggingu en ég get ekki tala fyrir hvað fólk gerir almennt, ég bara veit það bara ekki sko. En það segir einhverja sögu þá viðhorf þitt til þess að þú eigir svona síður vona á því ég óttast, ég myndi kaupa miða hjá Play ef það myndi henda mér betur. Kannski ættu að kaupa miða hjá Play sem aldrei fyrr í ljósi? Hugsanlega. Einmitt. En Play var, sko, þeir hafa nú eitthvað verið að breyta sínum áherslum, allavega á einhverjum tímum þá hafa þeir verið nokkuð öflugir í Ameríkuflugi, er það ekki rétt hjá mér? Jú. Já, og það eru nokkuð góði kúnnar, er það ekki? Jú. Ameríkanar. Jú. Eða þeir sæmilegum fjárhæðum. Já. Já, einmitt. Þetta er okkar stærsti markhópur. Þetta er okkar stærsti markhópur? Já, hann er langstærstur. Hann er langstærstur? Og hvað er hann stór í prósent? Hann er vel yfir 30%. Hann er vel yfir 30%? Og sko ef við byrjum okkur til með sama við Noreg sem að við byrjum okkur gjarnan sama við þá eru þeir með mun dreifðari skulum segja kúnahóp, við getum orðað þannig
en ég minna við sjáum bara hvað Íslandi staðsett á jarðkúlunni og þessa flugleið yfir Atlantshafið tengja Evrópu og Bandaríki saman. Það kannski ekki skrítið að Bandaríkjamenn séu svona stór hluti af okkar kúnnahóp og það gefur vissilega tækifæri en það aldrei gott að vera of reiðið sig of á ákveðin markhóp. Nei. En að þú myndist á Noreg, hefur einmitt verið umræða samanburð á að sko við séum að einhverju leyti núna eigum í aukinni samkeppni við Noreg, Ísland og Noreg, bæði dýrlönd og þá væntanlega mjög þýðingarmikið að gestirnir okkar fái góða þjónustu. Höfum við verið að tapa fyrir Noregi undanfarið? Já, það fer eftir hvernig við skilgrunum tap, sko. En það virðist vera að við séum svolítið að lækka flugið, orðaða þannig. Ég var til dæmis nýverið að rýna í ný gögn sem ég var að komast yfir og þetta svona flugleitargögn. Það sem að við skoðum fyrstu 2 ársfjórðunga þess árs og vorum að bera saman Ísland og Noreg út frá flugleit og á þessu tímabili þá með árið í fyrra á eins og kalla Q1 og Q2 þá voru flugleitir Íslands niður 9% og meðan það var upp 13% á Noregi og þetta svona bara flugleit heilt yfir og þetta náttúrulega ekki góða fréttir og oft í þessu sambandi hefur verið vísað til þess að Noregur búin að vera ansi grimmir í neytendamarkaðssetningu að koma þessum áfangastað á framfæri á meðan við hefum ekki verið öflug þar. Fyrirtæki náttúrulega mjög duglegir því að markaðssetja sig en opinbert fé til markaðssetningar hefur svolítið legið niðri hér. Og það meiri fjármunum veitt í Noregi af opinberu fé til markaðssetningar? Já. Við erum mjög einbeittir í því núna og herja á ákveðin tímabil sem að þeir eru í beinni samkeppni og okkur eins og veturinn og norðurljósinn og við erum aðeins að missa það forskot sem við höfum þar. Já. Var það slagorð erlends flugfélags, hvað var það flugið til Akureyrar að selja sko, ég man ekki hvert það var, cool it down, það var eitthvað farið í svalan. Það eru tækifæri í kuldanum. Algjörlega. Það stundum, þú líklega vísa til coolcation, þessa hugtæksi sem við nota svolítið til þess að tala þetta trend getur og það er mikil tækifæri og þetta á vel við okkur sem áfangastað að það búin að vera hitabylgjur eins og í sumar mjög miklar í Evrópu og það hentar okkur vel og fólk vill í auknum mæli leita á svaleri áfangastæði og Ísland einn af þeim og með mjög óvenjulega náttúru og þannig að við höfum upp á mjög spennandi að bjóða, þannig að það eru tækifæri. Það gott hljóð í heimamönnum fyrir norðan, í Akureyri og í kring, þeir telja það að stóraukin umferð, Akureyrarflugvöll, hvað var þar flutninga á ferðamönnum allt árið kring, hafi gert lífvænleika ferðaþjónustu þarna í sumum nágrannabyggðum og kring töluvert meiri á áskrundulli heldur en verið hefur, þannig að ekki enn hægt að spýta í að fjölga gátum og styrkja þér? Jú, þetta bara frábært að sjá hvað búið að gerast fyrir norðan, sko. Þetta hefur tekið mörg ára að undirbúa og mikið bara samtöl og sambönd og lobbyisma og koma þessu á framfæri og gera þetta veruleika og þetta bara ekki bara stiði við atvinnugreina á Norðurlandi og hvetur til fjárfestingar og heilsa á starfsemi, líka bara hugmyndin fyrir fólk sem býr á Norðurlandi að búa. Hún breytist aðeins þegar að opna skátt út í heim. Ég man að ég bjó á Akureyri fyrir hartnær 15 árum og þá
flög Grænlandsflug einu sinni viku með Danmerkur og Akureyrar. Einmitt. Og það var alveg frábært, stórkostlegt að geta hoppað upp í vél og flogið til Kaupenhagen á 2,5 tíma í staðinn fyrir að fara til Reykjavíkur og gista þar og svo framvegis. Þannig en jú, eins og segir, það eru fleiri tækifæri. Austurlandi það eru flugvöllur sem að geta tekið á móti alþjóðaflugi og þar eru tækifæri og ég held að við sem bara rétt að sjá uppafið á þessu. En alþjóðatenging er gríðarlega mikilvæg því að ná fram þessu sem við viljum, sem er betri dreifing í tíma og rúmi ferðamanna á Íslandi. Hvers kurs, að maður getur spurt sem svo varðar stefnumótun og áherslur í svona, það pólitíkin, það fyrirtækin, það frumkvöðla, hvar svona, til dæmis ef markvisst þið unnið í því að nýta betur þessar gáttir Egilsstaðaflugvöll og Akureyrarflugvöll, hvar hefst það? Já, þetta í rauninni bara samstarf. Þetta samstarf alla sem koma að þessu, bæði stjórnvalda og svo fyrirtækja og þeirra markaðsstofa sem eru í viðkomandi landsluta eins og fyrir Norðurland. Þar eru við með markaðsstofa Norðurlands sem hefur unnið gríðarlega mikið starf í þessu og verið bara árabil að einbeita sig að því að koma þessu flugi á. Þið opinberaði með svokallaðan flugþróunarsjóð sem kemur að þessu og styður við þessa vinnu. Þannig að þetta er rauninni bara, hvað að segja, sameiginlegt átak allra að koma þessu á. Já, margar hendur vinna létt verk. Já, má það þannig. Já, mitt. Ég nú svolítið kunnugur landsbyggðum Íslands, nú sjálfur fæddur í Mývatnssveit og bjó lengi á Akureyri, 25 ár. Og þar sem ég fylgst með, þar hefur náttúrulega oft orðið vond þróun í því tilliti að svona í nafni hagræðingar þá hefur stofnunum verið fækkað. Þar sem áður var banki, það ekki lengur banki, þar sem áður var pósthús, ekki lengur pósthús. En það sem að fólki segir þó að náttúrulega störfin í ferðaþjónustunni víða hafi bara bjargað því sem bjargað verður. Á sama tíma þá svona heilmikil neikvæð umræða, ekkit bara núna í vikunni þá hefur verið töluvert fjallað skuggalegar íslenskrar ferðaþjónustu, Sólveig Anna hjá Eflingu var að ræða það þetta klassíska deilumál, hvað þetta sé mannaflsfrek grein, hvað við þurfum að flytja inn margt fólk sem sumir segja að það sé illa borgaðir, aðrir segja að það sé ekki rétt og það setur álag á húsnæðismarkaðinn, innviðin og allt þetta. Hvernig finnst þér svona umræðan greinina? Ég meina þessi umræða, hún á alveg rétt á sér. Við þurfum átt okkur á því að þróun ferðaþjónustu og vöxtur ferðaþjónustu ekki bara gulli grænskógar, það alltaf einhver neikvæð áhrif, það eru jákvæð áhrif og það eru neikvæð áhrif og við þurfum að ræða hvoru tveggja. Við erum að hámarka jákvæð áhrifin og lágmarka neikvæð, það er alveg klárt. Og í neikvæðum rann þá er þessi félagslegi þáttur oft ofarlega á baugi en hann er líka umhverfislegur og hagrænn einhver leyti. En við þurfum líka að passa okkur á því að styðja okkur við gögn, styðja okkur við svona raunveruleg gögn til þess að þegar við erum að ræða þessi mál og ferðaþjónusta hefur svona, finnst mér oft verið pínulítið svona gerða af blóraböggli. Ég man þegar ég var í námi erlendis á sín tíma þá vorum að ræða ferðamálafræði og þá var ákveðin kafli þar sem að sérstaklega var rætt eins og heitur ensku tourism as a scapegoat. Já. Og mér finnst þetta mjög fróðlegt og okkur að ræða það og þá svona verið að fjalla þetta að ferðaþjónustan verður oft svona svolítið svona, skuldin svolítið skellt á greinina og ég hef alveg tekið eftir þessu hérna heima. Sumt af þessu finnst mér ósanngjarnt og annað hefur alveg fullkomlega rétt á sér. Já. Þannig en við þurfum bara að meðvita það að vöxtur og þróun ferðaþjónustu hefur tverrlegar, það er jákvæð áhrif og neikvæð áhrif og við verðum
að takast á hvort ekki. En var vöxturinn stjórnlaus og hefði þurft að koma einhverju festu, einhverju stefnu, einhverju skipulagi þegar hlutinni fara að gerast hansi hratt þarna í kjölfarið á athyglinni sem beindist að okkur eftir Eyjafjallajökul og þeim tímum? Já, ég myndi segja að á árunum eftir 2010 eftir að VÁ kemur á markaðinni og gengi fellur og verður svona ákveðin kynning á kjölfar bankahruns og eldgoss, þá verður mikill vöxtur og hann er ósjálfbær, hann er ófræður. Ég held að það sé alveg ljóst og það er allir sammála um það og þetta er eitthvað sem við viljum helst ekki sjá aftur. Getur aðeins rökstutt hvað átt við þegar þú segir ósjálfbær og ófræður? Já, sko þetta, við erum að tala um veldisvöxt, við erum að tala um vöxtum yfir 20% á ári í fjölda ferðamanna og það gefur auðvitað að við náum ekki að fylgja eftir í rauninni gæðum og þeirri þjónustu sem við viljum vera þekkt fyrir og það skapar álag bæði á heimamenn, þetta skapar álag og umhverfi við náum ekki að bregðast við til þess að tryggja það að gæðin séu í lagi og neikvæð áhrifin séu í lágmarki. Þannig að þetta var of mikið og ég held að allir sem starfa í greininni og utan hennar séu sammála því. Hins vegar síðan 2017-18 þá hefur voða lítill vöxtur runni verið. 2018 var þetta svo kallega metár fjölda ferðamanna. 2,2 milljarðar eða eitthvað slags. Milljónir reyndar. Já, ég fyrir ekki. Hitt væri verða. En já, þetta er eitthvað það bil, skulum segja, þetta er 2.300.000 og í ár nú erum við svona cirka bát á pari með 2018, ég held samt að það verði ekki svo mikið ef við horfum bara á flugframbóð. Hvað heldur það að verði margir? Ég hugsa að þetta verði svona og undir það sem það var 2018. Ég efast að við munum fara yfir það. Þannig að en þegar eins og núna stundum við tala um að þau þurfa að tempra einhvern vöxt ferðþjónustunnar eða koma böndum á greinina. Ég átta mig ekki alltaf alveg á því hvað verið að tala um vegna þess að fjölgun ferðamanna hefur eiginlega ekki verið neins síðan 2018. Fengur náttúrulega COVID þarna í millitíðinni en þú skilur hvað er að fara. Það er engin sprenging búin að vera síðan 2018. En að þú myndist á COVID, sumir segja það að verið gert of vel við tiltekin fyrirtæki í ferðarþjónustunni eins og bílaleigurnar á kostnað einstaklingana. Hvað segir við þá? Ég skal ekki segja hvort það hefur gert of mikið en allavega það verður nú að segja að ríkið steig myndarlega þarna inn og hélt þessar atvinnugreinsflötu á floti. Já, ríkið augljóslega lítur nú orðið eða hefur svona gert svolítið að þetta sé burðar atvinnuvegur. Er ferðarþjónustan mikilvægasti atvinnuvegur Íslands sem stendur? Það fer svolítið eftir hvað breytu við erum að horfa á. En jú, ferðarþjónusta er og verður áfram einn af burðarstólpum íslensk atvinnulífs og hagkerfisins. Það er alveg ljóst. Og það nánast gerist á tilviljun? Allavega þessi hraðivöxtur. Já, þessi hraðivöxtur hann eins og ég var að vísa til á hann var of mikill en þetta er bara áfangastæðir sem að svolítið uppgötvast og menn vissu svo sem eitthvað Íslandi en þegar Íslandi er á milli allt í einu bara fyrir augu almenningsvítt upp með heiminn í kjölfar þessi eldgoss og sem að slökktu á allri flugumferð yfir Atlantshafið og víðar og auðvitað vekur þetta athygli og kveikir á hugmyndinu Ísland sem staðferð til þess að ferðast til og fólk fyrir að skoða og þetta gerist mjög hratt. Já. Ég man ekki hvort það var Sólveig Anna, ég held að það hafi verið hún sem að var núna fyrir nokkrum dögum að gera athugasemdir við að við værum með bara opinbert markaðsfé til að laða að fleiri ferðamenn af því að henni fannst ágallar íslenskrar ferðarþjónustu það miklir í augnablikinu. Hvað segir við því? Já, eins og ég sagði einu að fé til landkynningar í ferðarþjónustu er að mjög skornum skammti. Það við erum í rauninni ekkert að marka sitt ykkur en einu viti í sjálfu sér. Við erum að Íslandsstofa sækir ferðarsýningar heim og kemur áfangastanum Íslandi á framfæri en þessi neytenda markasetning hún er í algjöru lágmarki.
Já, þú myndir þar vilja frekar spýta í. Já, sem miður að mínu mati, sko, vegna þess að, sko, ég held að við þurfum áttu gráði að markasetning ekki í þeim tilgangi að fjölga hér ferðamönnum. Þetta markasetning snýst að skapa hér ákvæmna ímynd. Þetta langtíma hugsun og snýst að koma á framfæri til réttra aðeila hvers konar áfangastæður þetta og þannig sköpum við í rauninni sko meiri verðmæti að þegar við erum að fá einhver fólk sem að rauninni ábeitur við þennan áfangastæði heldur margir aðrir og þannig náum við frekar sköpum frekar verðmæti, við náum frekar okkar markmið í tengslu umhverfismál og svo frammeins, þannig að þetta svona bara fagleg nálgun á því að reka hér fyrirmynda áfangastað, það er að vera í markasetningu. Þannig að það eitthvað sem að mínum mati ætti að vera fasti, ekki til þess að fjölga hér ferðamönnum, heldur þess að reka hér sko með faglegum hætti fyrirmynda áfangastað. Já. Ég veit ekki hvort við getum talað Keflavíkurflugvöll sem flöskuháls en þetta er náttúrulega sko svona hub og mjög mikið að fólk stoppi stutt á ferðalagi annað. Hvaða tæki höfum við til þess að lengja sko umhverfis sporið verður þá meira? Hver eru tæki okkar til þess að reyna að lengja dvöl þeirra ferðamanna sem koma hingað? Já, til að mynda með þeirri leið sem ég var að nefna hérna áðan, með markasetningu. Við viljum höfða til fólks sem dveli hér lengur og við náum frekari markmiðum okkur varandi að lengja dvalarlengd með því að höfða til réttar hópa sem dveli hér lengur. Það er ein leið. Það er alveg augljóst. En ég held að sko athyglisvert að nefna þetta vegna þess að í þessum gögnum sem ég var að skoða, þessum leitigögnum það kom í ljós að sko það tímabil sem fólk var að leitast eftir þess að dvalartími var mun lengri hér heldur en í Noregi. Já, var það? Að fólk var að leitast eftir lengri ferðalögum fleiri gistanætur hér heldur en í Noregi sem er mjög gott. Það er jákvæmt. Og þannig að, já. En þetta er eitthvað sem við reynum að gera, hvað sem opinbera getur gert einmitt er að til að stuðla að lengingu dvalartíma er að höfða til réttra hópa. Og fyrirtækin eru náttúrulega líka að aldeilis að sinna markasetningu af krafti og þau vilja frekar fá ferðamenn sem dvelja lengur hjá þeim og fara með þeim í lengri ferðir. Þannig að þeirra afköst og þeirra framlag líka mjög mikilvægt. Getum við sagt að suma daga sé Suðurlandið svolítið sjúskað á köflum á sama tíma og ekkert síðri náttúruperlur aðeins fjær fá litla athygli og fáar heimsóknir ferðamanna? Algjörlega. Já, við getum sagt það. Já, ég get alveg tekið undir það. Já. Við þurfum svolítið að skoða þetta og takast á við þetta. Við erum það var samþykkt á þingi núna í fyrir ári stefna á aðgerðaáætlun í ferðaþjónustu eftir mikla og ítarlega vinnu og greiningar og þar voru afmarkaðar 43 aðgerðir sem hafa verið svona að rúlla af stað undanfarin misseri og sem fást ýmsu hliðar ferðaþjónustunnar, gæði og öryggi og þar einmitt verið að fjalla einmitt álagstýringu og við þurfum að sjá hvað kemur út af þeirri vinnu og hvernig við tökumst á við það og hvað aðferðum við beitum til þess að dreifa álagi betur. Já. En það er alveg satt sem segir að á meðan að Suðurlandið er oft yfirfullt, myndi sumir segja, þá eru svæði aðeins fyrir okkur sem að verðskulda fyllilega fleiri ferðamenn og vilja gjarna fá þá til sín og þessu náum við einnig með því að lengja ferðamannatímann. Þá fer fólk lengra. Þá eru tækifærin býður upp á tækifæri fjær höfuðborgarsvæðinu. Ég man einn dag sem ég heimsótti Gullfoss í júlí sennilega sumar sem leið að sko ég hef aldrei lent í annar en stöppu af fólki hér innan landsteinana.
Það hefur kannski verið skipadagur. Kannski var það skipadagur. En sko þetta var eiginlega bara surrealisk tilfeng. Og mér var svolítið stress í hópnum. Fólk var erfitt að ná skoti, sko, mynd því að það var svo margt fólk og svona. Já, ég kannast alveg við þetta. Ég ferðast mikið og vann við það að ferðast landið árabil og en þar var það sérstaklega þegar það eru skipadagar í höfninu þá er þetta þá eru þarna heit svæði Þjóðgarðan Þingvöllum og Geysir og Gullfoss en þetta svona varir á ákveðin tíma sólarhringsins og ákveðin tíma ásins skulum segja þannig að það eru klárlega tækifæri í álagsdreifingu þarna og þetta er svona og þetta er ekkert bara á Íslandi sem þetta er að gerast þetta er víða og það er núna heilmikið vinna í gangi hjá framkvæmdastjórn Evrópusambandsins þar sem hefur verið að takast á einmitt þetta og þetta sem hefur verið mikið umræðan þessi svokallaði overtúrism eins og heitir ensku fjöldaferðamennska er svona er bara sérstakt átaksverkefni hjá þeim og þau vilja frekar kalla þetta unbalanced growth eða ójöfn vöxtur og líta á þetta sem svona verkefni sem að Evrópusambandið lítur á sem svo að þau geti tekist á við og það er að núna rúlla út ákveðin aðgerðaáætlun og stefna til þess að mynda að takast á við þetta að dreifa ferðamönnum betur innan álfunnar. Þetta er innan saman og við erum að fást við hér en bara allt skala. Að þú nefndir farþegaskipin, ertu með skoðun á þessu gjaldi, kallast það innviðagjald? Já. Ertu með skoðun á því? Innviðagjald fyrir að fyrsta þarf ég held að það sé ekki ósanngjarnt gjald þannig við getum svo sem rættum hversu hátt það er sem segja þessu of hátt með við gistináttagjaldið sem er hérna á hefðbundum hótelum og gistum innviðagjaldið var 2.500 krónur og síðan var ákveðið að lækka núna um 400-500 krónur þannig að það var smá lækkun á því og þetta hefur valdið einhverjum samdrætti eftir hver talarinn sem segja miklum í þessari tegundsstarfsemi og sérstaklega á landsbyggðinni, sérstaklega á svona í minni höfnum Austurlandi finna mikið fyrir þessu, þetta er mikið högg en ekki allstaðar ég veit að sumarið fyrir norðan kom ágætlega út held ég, Húsavík og Akureyri og ég er ekki með tölunar hérna úr Faxaflóahöfnin en já þetta er umdeilt skulum segja En líka umdeilt að þú segist að það búið á Akureyri og ég bjóð þar lengi líka að það liðast þarna mengunarreikur þennan Kyrrafjörð ég held að séu dæmum að 4 skip séu á sama tíma inn í þarna skurðinum við bollinn og það er kannski logn og hérna þurfum við ekki einhvern veginn að taka upp vistvænni brag? Jú, algjörlega og það er ákveðin skulum segja ferli hafi eins og hér á höfuðborgarsvæðinu þar sem að þetta er einmitt verkefnið að tengja skipin þegar koma hérna í land en varandi þennan reik hérna fyrir þessa mengun fyrir norðan ég sjálf voru að vitna þessu þetta er ófjög sín sko það er að segja sko hún breytir deginu já þetta er ekki gott að sjá þetta en síðan ef þú heyrir í sko viðkomandi sem er reika skipin þeir svona vilja meina að þetta sé nú ekki mengun þetta sé eitthvað annað en bara svona að sjá þetta einhvað sé það stöðandi minn líka að leiki sko einhver vafi á sko það einhverja hluta vegna hefur ekki gengið sem skildi að mæla þetta þannig að við vitum ekki alveg hvað er satt og logið í því Nei, ég bara þekki ekki þessa hlið málan nógu vel en svona það er svona, þetta er reykur en þetta er góður reykur þannig að en ég þarf að kynna með þetta betur en þetta er, hvað að segja sjónræna áhrif að vera með þetta fyrir fram að sig og það er sérstaklega vont fyrir fólk sem býr á Akureyri vegna þess að skipin eru dálítið mikið fyrir framan eldursklukkan bara hafnarskilir eru þannig þetta er öðruvísi hérna í höfuðborgarsvæðinu þar sem við sjáum skipin síður sko í Sundahöfni
en í þessum smæri bæjarfélögum þar sem að skipin eru bara við bæjardyrnar þá er þessi sjónræn áhrif mikil. Ef aðeins að ræða næst öryggi ferðamanna. Já. Við höfum stundum áhyggjur af því að fólk druknar, við náttúrulega Reynisfjara ætti nú að vera bara sérkabli í svona umræðu. Ég kannski ræði einhvern tíma við Reynisfjöru bara á heilum klukkutíma sko. Já. Og svona varla hægt að drepa neðu fæti þar stutt það. En það eru slys á vegum, einu sinni ók ég yfir Víkurskarðið, páska minnum að hafa verið. Og bíll hafði stoppað efst á Víkurskarðinu í blindbil og svo var til mjög löng bílaröð á eftir honum. Ég fór út úr bílnum, hljóp meðfram allri bílaröðinni, bankaði upp á hjá þeim sem var fremstur í röðun og spurði hvað ertu að gera, akkur heldur ekki áfram? Og hann sagði, ég þori það ekki, ég sé svo illa. Ég sagði, en þú veldur meiri hættu hér í fljúgandi hálka og brjálaða bílur með því að stoppa þannig að þú verður einhvern veginn að tellja þig í kjark og fara bara rólega og svo leystist þetta. En sko, mér finnst þetta dæmisaga. Ég er að segja þetta sko sem dæmisögu í rauninni að þá vissi fólk ekkert hvernig það átt að fara yfir fjallveg, hvað það þurfti að gera í ákveðnum aðstæðum og svona og þetta er ekki ætlast til þess að við vitum allt þegar við heimsækjum fjarlæg lönd og hið óvænta á ævintýrin og hvernig við improviserum náttúrulega einhver hluti af ferðalaginu. En sérstaklega var það held í fyrra sem okkur fannst að ferðamenn væri að deyja svolítið mikið í umferðarslysum og það er að satt drukknanir og svona. Erum við að gera nú vel þarna? Stuttasvarið er nei, við getum alltaf gert miklu betur, Við á ferðamálastofu höfum verið að reyna að leggja meiri áherslu á þennan þátt. Við reyðum nýverið til okkar sérstakann öryggis sérfræðing og þar mjög jógstun okkar fókus á öryggismálinu mun meir. Já, þið takið þetta alvarlega. Já, að sjálfsögðu og þetta er sko, ef það er eitthvað sem að ferðamenn huga að öðru fremur þá er það sitt eigið öryggi. En í þessu eins og svo mörgu áður þá eru upplýsingar, fræðsla algjör lykilþáttur að reyna að fræða ferðamennina og koma upplýsingum að framfæri til þeirra hættur sem þeir átta sig ekki á og ég meina við getum bara sett okkur í bara þegar við ferðumst til fjarlægra landa, hvort sem það er kannski eyðimerkur eða Afrika eða eitthvað sem við þekkjum bara ekki þá gerum við stundum hluti sem að heimamönnum finnst algjörlega út í hött sko. Þannig að það sama á við fólk sem kemur hingað og áttar sig ekki á hættunum sko. Þannig að fræðsla, upplýsingar, þetta er það sem við þurfum fyrst og fremst að leggja áherslu á, merkingar, bæklinga, sameinaðu fyrirtækin það að koma upplýsingum á framfæri til ferðamanna. En þetta dæmi svo nefnir, ég hef margoft séð þetta að Þjóðvegur 1 er líklega hættulegasti ferðamannastaður landsins, má orða það þannig? Ég tek undir það. Sérstaklega þegar ég ferðast mikið á veturna. Já, þú sér það bara að ferðast Þjóðvegi 1 Suðurlandi á vetur til þegar kannski skafræningur eitthvað þannig og þarf ekki mikið meira en það þegar vegurinn er á flegi ferð þanniglega þá. Og gæði vegarins hafa hann ekkert verið frábær hérna. Já, fólk kannski að keyra bíl í fyrsta skipti í hálku. Já, og viðhaldi vega er ábútt að vanta á sama tíma og vantar vegaxlir og þröngir vegir. Já. Þannig að upplýsingar nummer 1 og 3 það er það sem við reynum að horfa í. Ég hef stundum heyrt erlenda ferðamenn spyrja að væri hægt að búa til svona kit bara komið til landsins og þú fær bara tölvupost með einhverjum helstu áhættu atriðum. Já, það er hugsanlegt. Ég veit að bílleigurnar hafa verið mjög duglega við að reyna að koma upplýsingum á framfæri til ferðamanna með upplýsingar hvað ber að varast og Þannig að sá sem leið í bíl, hann fær heilmiklar upplýsingar. Já, þau gera það sko. Þannig að þetta er langtímaverkefni og þetta er stöðutverkefni. Þetta er eitthvað sem við klárum aldrei. En hefurðu einhvern tímann velt fyrir þér sko hvað maður að segja áhættu orðspori að það gæti breytt myndinni til hins verra sko. Hefur þetta einhvern tímann hafa slys erlendra ferðamanna hér á landi einhvern tímann vakið einhverja umræðu utan landsteinana svo þeir sé kunnugt? Sko
ekki að þeim þunga að hægja á einhverjum straum til landsins. Það kannast ekki við. Nema kannski eldsumbróti eða þannig að þá svona kannski hægir fólk á sér aðeins og býður aðeins með að bóka ef það er eitthvað, ef það er að gjósa eða eitthvað þannig, sko. Eins og við sáum hérna þegar jarðhræringarnar byrjuðu hérna við Svartsengi. En eitthvað svona einstök slys eða eitthvað þannig, ég held ekki. En það fréttist fjölmiðlar erlendis fjallaði slys og ég, þegar að bannaslys eiga sér stað hérna heima, þá eru kollegar utan á heima oft sem að hafa samband, sko, mjög fljótt og senda manni kveðju og gangi vel í þessari baráttu og fólk veit af þessu, en ekki það að sé að hægja á straumi til landsins, það er vegið. Ég var í New York sjálfur, staddur á ferðalagi þegar hraun flæddi yfir hús í Grindavík og eins og er alltaf að you're from Iceland og fekk margar spurningar og þær fóru alveg kostulegar, sko. Það var bara eins og síðasti bærinn í dalnum hefði farið undir hraun í huga sumra. Þú kannastu þetta? Já, þetta er mjög, þetta voru við vorum í mjög, og þegar að þetta gerist, það er svona eldsumbrot þessi stað, við erum með ákveðna svona viðbragðsáætlun sem við virkjum og við erum þar í virku samstarfi við ýmsar stofnanir og aðila að koma upplýsingum að framfæri og okkar hlutverk er þetta aðalega upplýsingalegs eðlis og það sem fór svolítið mikið það var ansi skulum segja plássfrekt eða það var mikið fókus settur á að vera í góðu samstarfi við erlenda fjölmiðla af því að sko þeir hafa mikil áhrif og hvernig upplýsingum er komið að framfæri í stórum erlendu fjölmiðlum það getur haft mjög mikil áhrif og við sáum það alveg þegar uppað við þessa góðsóræðu þarna á Suðurnesjum að þetta var oft svona overdramatíserað, skulum við segja. Já. En svona þegar líða tók á þá var þetta meira svona staðreyndabundið og upplýsingarnar eru réttari, skulum við segja. En við sáum alveg mjög vondar, skulum við segja, forsíðufréttir, sko. Já. Til að byrja með, sérstaklega. Og kollega mínir á Íslandi, þeir sáu alveg dífu í bókunum þarna fyrst. Já. Eftir að þetta fer að staða. Já. Ef ég myndi biðja að leggja mat á það hvort Reykjaneseldar hinnir síðari eða þessi eldgos sem hafa verið núna undanfarið, hvort þau hafi vakið meiri jákvæða athygli á Íslandi sem áfangastað eða neikvæða, hvernig myndir þú svara? Já, góð spurning. Ég held að þegar þetta er lengri tíma litið þá verði jákvæðan, áhrifin jákvæða, sko. Já. Ég held það. Og þetta svæði svona þegar hægist þarna, það er svolítið að vera til nýr áfangastaður. Já. Getur sagt það að þessar hraunbreiður og hvað hefur gerst, þessi varnargarðar og allt þetta viðbragð sem þjóðin sýndi þarna er gríðarlega fróðlegt að sýna og segja frá og þetta er eitthvað sem er mjög einstakt þannig að ferðamenn sem hingað koma ég gerir fastlega ráð fyrir því að þetta svæði þetta skapir mikil tækifæri fyrir Grindavíkurbæ og þetta svæði þenni kring. Einmitt. Að þarna gæti orðið heilmikil umferð ferðamanna með leiðsögn, viljum við ekki? Absolutt. Þarna þarf náttúrulega, og ég veit að þeir sem þarna fara fyrir málum eru mjög umhugað þetta öryggisþáttinn og eru að skipuleggja og kortleggja bæjarstæðið út frá sprungum og hættum og útbúa svona ákveðna leiðir fyrir ferðamenn með upplýsingum og stýra umferðinum svæði þannig að hún sé á þeim stöðum þessum á öryggum stöðum og þetta sé svona sem best, sko. Já. Það nú liðið á tíma okkar, það búið að vera mjög skemmtilegt og fróðlegt að spjalla við þig, Arnar Már, kannski bara svona rétt í lokin ánægja ferðamanna með dvölina hingað. Hvernig sveiflast hún mikið á milli landa eða er þetta alltaf á milli tímabila eða er þetta alltaf svona á svipuðum stað? Þetta er alltaf svona á svipuðum stað. Sko, ánægja ferðamanna er mjög góð, bara svo þetta er sagt. Í prósentum? Sko, síðustu gögn sem við birtum frá 23 og við getum sagt að það bil 75% ferðamanna sem fara frá landinu segja að Ísland hafi annarkvort farið fram úr væntingum þeirra eða
verið í þeirra vænt þau eru bara mjög ánað það var samkvæmt væntingum að fara fram á þeim og einungis 2% ef maður rétt segja að Ísland hafi ekki staðið undir væntingum. Veistu hvaðan þau koma helst? Nei, ég er ekki með skiptingunum þarna og svo gerði þessi 2% sko, það getur verið bara það getur verið einhver smáatriði sem að fór fólkur gisting hafi klikkað eða eitthvað svona smáatriði sem að við höfum eitthvað stjórn á svona í heildina sko en skilur hvað að fara en ánægðstig ferðamanna er mjög hátt og það er óvenju hátt í alþjóðlegu samhengi og meðmæla skor svokallega það sem að ferðamennir spurði hvort þeir myndi mæla með í Íslandi sem áfangastað eða ekki það myndi hæsta sem gerist í heiminum og þannig að það er þannig að Ísland er hérna á góðum stað hvað þetta var. Myndirðu sjá það ef það væri svona ákveðin sprungu þreyta hjá þjóðinni eins og við sjáum sko fólki sem býr á Tenerife, mótmæla og Spáni og víðar. Þú myndir finna það í þessu. Við skoðum þetta, við ferðamannastofu, við gerum á 3 ára fresti og gerum við þessi víðtæka rannsókn á viðhorf heimamanna Íslendinga til ferðaþjónustu og ferðamennsku. Og það sem þetta er skoðað bara út allt land og út frá ólíkum breytum og næstu niðurstöðu muni birtast 27 samkvæmt áætlun við birtum núna í fyrra rannsókn og heimamenn eru almennt ánægðir með ferðaþjónustu og ferðamennsku þau tækifæri sem að ferðaþjónustan skapar fyrir íslenska þjóð. Hefur ekki verið þannig að fólki út á landi er ánægðara? Jú, einmitt. En ég myndi kannski vilja skjóta því að það var verið að birta niðurstöður rannsóknar sem að höfuðborgarstofa var að klára núna sem að viðhorf Reykvíkinga eða fólki á höfuðborgarsvæðinu það er betra viðhorf í ár heldur en væri fyrra. Það er betra í ár en í fyrra, já. Þannig að það er mjög jákvætt. Þannig að sko umræða neikvæð félagslega áhrif á fyllilega rétt á sér. Við þurfum að taka það umræði og af því að hún er til staðar stundum fyrst mér eins og ég sagði hérna áðan umræðan vera pínu ósanngjörn en við þurfum að horfa á þessu gögn og skoða hvernig þróunin er en ef við berum saman þessar viðhorfsrannsóknir okkar til heimamanna það eru ákveðin rauðflögg sem við þurfum að vakta. Samanberg Gullfoss dæmið áðan með... Já, bara sérst viðhorf heimamanna vítabertum landið er ekki eins gott og var í könnuninu þar áður sko, en það er einhvað síður gott. En þetta er eitthvað sem við þurfum bara að vakta og sjá til þess að við gerum reglubundna rannsóknar þessu til þess að geta búið saman niðurstöður og brugðist við. En getur aðeins tala meira þetta rauðaflagg, þessi rauðaflagg? Já, þetta er bara heilt yfir að viðhorf til ferðaþjónustu og ferðamennsku það er aðeins að halla undan fæti þar. Svona heilt yfir. Út af því að bara umferðin... Já, það er bara aðalega fjöldi ferðamanna. Það er aðalega það sem að Samanber þetta sem ég nefndi með Gullfoss áðan. Ég var ekki að upplifa það að ég var í mínu eigin landi. En það er ágætt að koma inn á þetta líka vegna þess að sko dreifing ferðamanna er svo mikilvæg fyrir bara framtíð íslenska ferðaþjónustu og hvað verður að takast að dreifa ferðamennum betur landið og tækifærin eru gríðaleg vísvegar og líka yfir árið þó svo að það hafi mjög góður árangur nást og ferðamennir sjálfur við spurðum 1000 ferðamenn á mánuði sem að fara á landi hvað þeim líkaði og hvað þeim líkaði ekki og svo framvegis og almennt fær íslensk ferðaþjónusta og bara dvölun íslenski toppengun það sem að skora hins vegar hlutfallslega lægst en samt vel það er fjöldi ferðamanna á ferðaþjónustu þannig að það er það sem við þurfum að horfa. Ég býð sjálfur í Þingholtunum. Ég held mér finnst bara mér finnst það auka lífsgæði mín að sjá oft tölverðan svona strjálir hópar erlendra ferðamanna að skoða húsþökin sundin, húsasundin og labba svona rólega Þingholtin og voða mikið að horfa. Ég hef gaman að því að horfa á þá og fylgjast með þeim og hafa þá allir eitthvað við að iðja. Þannig að mín upplifun þar til dæmis í Þingholtunum sem hefur kannski náttúrulega tölvert meiri umferð þar núna en
fyrir 20 árum, gjörólíkir heimar, að þar truflar ekki umferð erlendra ferðamanna mig. Þannig að þetta spurning aðstæðunar að einhverju leyti og hvernig fólk að flýta sér. Svo eitt í þessu líka sem við megum ekki gleyma að í COVID sem nú stutt síðan það var og þá vorum við, getum við sagt, í 2 ár hér og það voru hér engi ferðamenn og við kunum farið á Gullfoss og Geysi og verið þar og það var engin og það eitthvað sem við mun líklega aldrei sjá aftur. Nei, sannlega. Og síðan gerist þetta svo hratt að sko frá engum ferðamönnum nánast upp í 2 milljónir einu ári auðvitað þetta pínu stuðandi og þá fer umræðan að stað. Herðu, þakka þér kærlega fyrir ítarlegt viðtal. Þetta svona mósaíkviðtal. Við fórum víðan völl og stöldruðum hvergi lengi við en efnismikið, fjölbreytt og yfirgripsmikið. Kæra þakkir fyrir komuna. Takk fyrir að bjóða mér. Takk sem þess. Já, þátturinn verður þá ekki lengri hjá okkur í kvöld. Við þökkum ykkur hlustendum og áhorfendum kærlega fyrir samveruna. Verðum hér aftur í loftinu klukkan 16 á morgun í þættinum Vikuskammtur, þar sem förum yfir fréttir vikunnar með góðu fólki. Nú svo ítarlegt viðtal á laugardagsmótni og að ógleymdum náttúrulega þjóðmála þættinum Synir Egils á sunnudagins sem kallað Flaggskip. Líka minni ykkur á það að ef þið hafið oft velti fyrir ykkur að styrkja samstöðun en hafið ekki komið í verk, þá lítið mála að fara inn á vefslóðina samstöðin.is, finna hnapp sem heitir áskriftið með að skrolla aðeins niður og gegn mjög hóflegum mánaðarlegum stuðningi, aðeins 2.750 krónum, getið þið haft heilmikið það að segja hvort við lifum og döfnum. En viðmælendum þáttarins samstarfsfólki en ekki síst og engum ykkur hlustendum og áhorfendum þakka ég samveruna, verið þið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.